time at this um, there's a, hearing. There's a developing consensus over here, Madam Chair, that we can we can compel our resource person, Mr. Onyate, to divulge the names of his donors. At 12.30 p.m. pa lang naman, hindi pa naman tayo patapos. He can call his office to get the names. see the, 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 names must be uh, divulged to this committee this afternoon before we end. Dapat ganun. Oh, kasi tama, narinig namin yung kay Senator Chis, and I hope Mr. Onyate agrees with Senator Chis, public, ganun to eh, public issues. Public issues, wag mahiya yung nag-donate. Oh. Yeah, uh, Mr. Senator, I already uh, disclosed or I already admitted that the bulk of the money came from me. Pero so, so par, pa, you, have, you have a partial compliance. We need, oh. we need full compliance. So, yeah, so yung, mga, yung mga ibang amount naman, maliliit na. So, Nepali uh, uh, po, kami na po, ako na po magsusuma total doon. Uh, <laughs> sige po, yung 27.5 million ang ating uh, account po. Sige po. So, uh, what do we do with that matter, Madam Chair? I think we should compel the... No, I, I think I, that's we now a motion the, and, uh, uh, and uh, we therefore compel uh, Mr. Onyato to produce the uh, said documents year, at the soonest possible be time. Be yes, uh, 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 Attorney Avisado, uh, please. Oo. Uh, uh ah uh, yeah, you have to give me time to talk to them kasi ako naman lang mapapahiya sa mga kung banggitin ko yung mga pangalan nila, you know, nakaka ah, kasi sabi lang po niyang minority leader before 2 p.m. sana this afternoon. Magsesesyon pa kami eh. At saka madali naman yun eh. Madam Chairman, may I be allowed to ask a pa. few questions <laughs> To Mr. I'm sorry, uh, Congressman. I think uh, so, our it, rules don't allow resource persons to uh, interpellate. Okay lang. Okay. But everyone agrees to suspend you. in your case. Thank you, ma'am. Thank you. Miss, Mr. Onyate, alam po ninyo yung kahalagahan ng initiative na ito at kakailangan ninyo maraming resources dito. Hindi po biro-biro ito. Tama po. Yes, I agree. I... Yung pagpapapirma lamang po, Mr. Onyate, kakailangan ninyong hindi kukulangin ng 8 milyon para ma-address nyo yung threshold na 12% ng ating total registered voters, hindi po ba? 12% of our total number of voters is about 8 million. Oo nga po. Ngayon, uh, meron po tayong about 257 legislative districts. Alam po ninyo yun kailangan po ninyong masatisfy yung second threshold na 3%. Kaya napilitan kayo, ayaw nyo man siguro, na magpatulong na kayo sa mga representatives ng kanikanyang distrito. Tama po ba yun? Yes, that's correct. Sa Sapagkat nagiging practical kayo siguro, sapagkat sa inyo lang, siguro kahit na yung et al na ito, ilang po ba kayo? Kahit na siguro isang daan kayo, mahihirapan pa rin kayo na pumunta sa iba't ibang dako ng ating kapulungan para magpapirma lang kayo, lalo na kung ipaliliwanag pa ninyo sapagkat hindi pipirma ang tao kapag hindi nila ganap na naunawaan kung ano ang kanilang pinipirmahan. Yung bahagi ng pagpunta sa kanila, pagpapaliwanag, yun po yung malaking panahon na kakailanganin ninyo. Kaya naisipan ninyong pumunta siguro sa mga miyembro ng House of Representatives. Tama po, Mr. Onyate? Tama po. Pero nakalimutan mo akong puntahan, di ba? Yeah, oh Kasi hindi ko... Oh, ngayon, dahil wala akong <laughs> hindi district. Hindi ko po kayo kasi Ngayon, ganito po. Mr. Onyate, meron po ba kayong nalalaman na batas na pinagbabawal po yung ginawa ninyo na makipag-ugnayan sa mga kongresista? Wala naman po. Alang, kasi yung people's po, initiative, po, po initiative po, is enshrined in our constitution and it is the right of the people to so wala make that pong, initiative. Yun po ang sabi sa akin ng mga lawyer. So wala pong batas na nagbabawal sa inyo, lalong-lalo na po kung kayo'y nagpapatulong dahil sa paniwala ninyo, ito ay isang bagay na kinakailangan ninyong gawin. So lumapit po kayo, sa paniwala ninyo na wala namang batas na nagbabawal nito at hindi po kayo makukulong. Tama po. Tama po. Salamat po, Madam Chair. Thank you for all the leading questions. Madam... <laughs> Maraming salamat sa ating kongresista. Napakagaling na abogado para kay Mr. Onyate. Madam Opo, Chair. Gusto ko lang balikan yung ating retrato na nandito sa harap natin. Galing po ito sa cellphone ninyo, January 8. Tama po ba, Mr. Onyate? Oo, oh, oh, oh. uh, tama, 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 tama. And that's in fact you in the picture, that's correct? You confirm. You, you confirm that this is you in the picture? Yeah, yeah, yes, yes. And yes, you also confirm that it's Speaker Morales in the picture? Yes, yes. And it is Congressman Saldico in the picture? Yes, yeah. Can you read the caption please? I mean, no. Yung caption sa ilalim po. May yeah, lag, yes, diba? that's, that's true, that's initiative. correct. Oh, oh, oh. Tama po oh, ba? Tama, tama po. At maliban sa pagkain, klaro na may mga dokumento sa table. Meeting po to, hindi lang party. Anong pinag-usapan? Uh, meeting po yan kung paano kami makikipag-coordinate sa mga congressmen. Saan lugar to? Saan ginanap itong parting to? Para lang malaman namin sa sa ano po 'yon? Sa, uh, sa townhouse, townhouse sa Forbes, so uh, Forbes Park. Kanino so. nga? Kaninong lugar? Ipaliwanag. Wala namang masama magtipon-tipon sa bahay ng Miss Kishino. Uh, ano, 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 ano ano yan? Ano uh, Dalawang dalawang townhouse. Hindi kanino na, po? Kaninong lugar? Na inyo Bahay mo? Bahay mo po? It's a it's a it's a meeting Attorney place. Avisado, it's, our, please. it's our meeting place. No, pero sino may ari? Sino Lu ang Lu si, Sino si, may uh, ari ng bahay? Si Speaker Romualdez po. Bahay ni Speaker Romualdez. Yes. Ah, ganoon. So ang uh, Then, naging host po, at nagkumbida ay si Speaker Romualdez. Tama po ako ba? Ako po ang nagkumbida. Paano ka magkukumbida? Hindi ba? mo bahay. Oo nga. Oo nga Mira nga. naman. Oh nga po dapat tuyan yan sa bahay ko. Dahil meron ho akong party house sa Dasma, walang tao doon. Pero hindi ba maliwanag Pero na kung ang, bahay ang, ni ang speaker, sinabi, ang sabi, ang sabi ng sabi ng staff, doon na lang gawin sa bahay ni speaker. Do, do, dalawang bahay ni speaker eh, isa sa pakili okay. at isa hindi ba Ali, maliwanag? Hindi ba maliwanag kung bahay ni speaker siya nagpatawag ng meeting? Hindi nakiki nakikialam si speaker ako, ako po sa ang, people's, nag, people's ako po initiative ng meeting. Pero sinabi po na doon na lang gawin sa townhouse ni speaker. But ako po ang nag-initiate. Ay, doon po sa bahay ko pero sinabihan ako da, doon na lang pumunta. Sino nagdala ng papeles? kasi bahay niya. Um, Ikaw ang Ikaw nagdala ng papel? Ang mga lawyer po. Sila, yung si mga lawyer? Ang mga lawyer po daladala dala So nila, bahagi ka pasiris. talaga ng Project PI? Yung Project PI na tine-text sa mga kongresista, pati ako nga na-text kasi luma na yung number ko eh. Bahagi kayo ng Project PI? Yeah, yeah. yeah uh, Kasi I thought the help of the speaker, inamin yeah, ko naman po, natulungan kami uh -oh. dito sa uh, signature gathering. Right. Okay, kilala ninyo itong sina Attorney Redentor Tuason? I, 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 don't know. Suset I don't... Sumalinog, Timothy Lagundi. Kilala ninyo itong mga to? Hindi ah, po. Okay. Kasi meron kaming mga screenshot doon sa Project PI na galing sa mga congressman. At sabi mo, nakikipag-coordinate ka kay speaker na CEO ng, at sa ng, sa mga ng, hawak ng, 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 congress. congressman. Yeah, that's, that's correct. That's correct, Madam that Senator. Okay. So, Madam Chair. Madam Chair, Madam Chair. yes, yes po. Sir. Yes, uh, Senator Bato, please. Ayan yung mga screenshot. Kasi sabi mo, bahagi ka ng Project PI. Nagtatanong lang ako, baka kilala mo itong mga to. Andito o, oh, yung mga pangalan. Hindi Hindi, hindi, hindi pala ninyo hindi, hindi, kilala. Kasi, hindi, hindi kilala. anong pagkaintindi mo dyan sa message na yan? Pakibasa hindi, lang po. Hindi, hindi. Oh hindi, hindi ko po alam. Hindi ko, I, I don't know all of the details because, you know, ma- uh... De lahat ng uh, kongresista pinapasubmit, ano? Sa National Secretariat Attorney Red Tuason Ayun. Ayan ang hinihingi nila, yung mga kopya at saka accomplished signature forms. Kasi sabi niyo, may kinalaman kayo sa second batch ng signature forms, di po ba? I yes, yes. The... So isasubmit dito sa mga taong hindi niyo kilala samantalang kayo ang nagpa-imprenta? Nagpa <laughs> Senator Bato, please. <laughs> Madam Chair, gusto ko lang ipakonfirm kay uh, Mr. Uñate. Since sinabi niya kanina na he sought the help of the Speaker, para makakuha ng perma. So, pumayag siya. In fact, meeting kayo, di ba? Yes, yes. Pumayag siya. So, meaning, sinabi mo, perma ang nasa likuran nitong uh, People's Initiative. Humingi kayo ng suporta galing kay Speaker Romualdez. Pinigyan kayo ng tulong, ng suporta para mag para tumakbo ngayon yung People's Initiative. Ibig sabihin, si Speaker uh, Promol this is isa na rin sa nasa likod ng opo uh, pumayag naman po si Spinay, pamayag si Speaker. Nasa na din si na, na na, siya. Natulungan nga kami kasi siya ang CEO ng Congress. Kaya, kaya nga kaya nga gusto ko lang like i-confirm sa iyo na siya rin ay kasama na nasa likod na rin nagpapatakbo ng PI dahil nga yeah, he, tumulong he, siya he, sa inyo, di ba? Yeah, we we he, he is uh, helping us. Thank you. Thank you for that. Thank you for that, answer, Madam Chair. Maraming salamat. So, kinukumpirma mo. Parang naguguluhan ako. Kinukumpirma <laughs> na politicians initiative. Tulad ng sinabi ni Senator. Hindi Papa. naman, hindi, naman, po. Uh, tumutulong lang sila. Pero kami ang nasa forefront ng uh, Oo. Wala okay. naman, wala, palagay ko, wala namang masama na tumanggap ng tulong okay. sa Madam, mga Madam congressmen. Dahil Senator J.B. Uh, has been it. raising his eye. Sige. O, oh, tama naman. Patulong kayo sa lahat ng tao, lalong-lalo na yung mga CEO ng malalaking kapulungan. Senator JV, please. Thank you, Madam Chair. Uh, curious lang ako. Pwede tanongin si Mr. Uñate or the conveners of itong uh, BI. Of all that provisions that can be amended under the Constitution, bakit napili ng firma yung amendahan, yung provision on the manner of voting? Di ba? Kasi pagkakaalam ko na kung meron kayong gustong amendahan sa konstitusyon, dapat ang tatanungin, either political or economic provisions, pero yung voting provisions or manner of voting, nakalagay doon, voting jointly. Bakit po yun? gusto ko lang pong maliwanagan. As one of the petitioner, Mr. Chair, Senator Iheres ito, we specifically propose amendment to the manner of voting because this is the consistent roadblock that prevents the Republic of the Philippines, the Senate and the House to propose amendment to the constitution. When I was the chair of the committee on constitutional amendments, we passed the RBH two. Pinas namin sa House of Representatives. Nineteenth Congress we transmitted the R.B.H. Hey, to, ba, to the hey, Senate. Because of the people's initiative, may dawang economic provisions. Para Tama po, and that's why let hindi, me po. economic na kaagad. Yes, Bakit hindi You cannot put taon? one subject in a petition. That's Republic Act 6735 of which you cannot put more than one subject in a petition. And that's why two Erase that roadblock, which is a consistent roadblock in proposing this amendment to the constitution. Might as well that infirmity or ambiguity in the interpretation on how Congress will vote, sitting as Constituent Assembly. Dapat clarify, and that's why. Eto po yung pinakarason, kasi ko ilalagay po natin article 12 14 and 16 of the 1987 constitution which speaks of the restrictive economic provisions of the constitution that would be in violation of republic act 6735 that prescribe that there should be no more than one subject in a petition alam rin namin yon ang ating sp yes madam chair let us go back to uh, to the subject matter at hand. Uh, boss, yeah, because, me, uh, I, I just put on record because uh, being the chair of the Committee on Rules, only RBH 6 of the House calling for a constitutional uh, convention was actually transmitted by Congress to the Senate. The RBH 2 has not been transmitted. That's for the record. Uh, Madam Chair, you might forget, the majority leader might forget that in the 18th Congress, June of 2021, Madam Chair. Madam Chair, and you were still we, a member we, of that congress. Are we going uh, to uh, talk about the other congresses or uh, even the history of Congress? In fact, Madam Chair, I uh, was about to make mention about the uh, statements made by uh, Mr. Onyate. If this is indeed a people's initiative and not a political initiative, bakit nanggagaling lahat sa politiko? Bakit sila yung nagta-target? Sino yung mag initiate hindi ho ba klaro na ito ay uh, politician's initiative? Just to uh, point it out, Madam Chair. Baka uh, naman siguro, Madam Chair, I, see you recognize me already, baka had lang ang Senado sa mga agenda ng ibang politiko. Di ba? Ganun lang naman yun eh. So, with due respect, Madam Chair, the point of order I see is that let's go back to the germane, what's germane to this topic, which is the signature buying, uh, manipulation being done Thank you this very is the, much. through people's initiative or politicians' initiative. Let's go back to that. We will have our hearings on this issue, on charter change, where we can yeah. invite our distinguished friends, former congressmen and congressmen to those hearings, together with the justices, uh, together with ex-justices, deans, and uh, uh, constitutionalists to debate on that issue. But at this point in time, let's go back to uh, the main point of this uh, hearing which is um, we we're trying to look for shenanigans you know in the part of getting and collecting these signatures Maraming salamat. Uh, yes and uh, thank you very much for sp for establishing order and uh, indeed it's a massive feat uh, to conduct a project pi requiring massive funds and uh, you said that you largely, Mr. Oñate, funded Pirma, at least with the Ed Sapuera commercial. And you also admitted that it was upwards of 55 million that you spent. Do you have the receipt? I think so. I, so... I think we have, we have a receipt. Is it uh, your office or your corporation or Pirmas, an NGO, that paid for the ad Yeah, because I gave the I gave the money in cash to Mr. Greg Garcia, and he was the one that paid the advertising agency. I'm a little bit confused. I was informed, but that in fact payment was made to Ghana Atienza Abisado Law Office. Why was it necessary yeah. to go through the law office? Did you need an escrow or trust uh, account? I, g I gave the cash oh, no, to. No, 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 no. If um, I may, Mr. Onyate, can we allow Mr. Onyate to finish to, his sentence? To, I gave the cash to Greg Garcia, who is our PR. And I think Mr. Greg Garcia was the one that paid the. Uh, the ad agency. I don't know wh whether it was course to somebody else, but uh, what, what? So in fact, I, it was cash. The there was, was Greg, no receipt. There seat. was no BIR. No donor's tax. No documentation. It was cold hard cash. Is that correct? Yeah, it is. It was. I gave it to him in cold cash because, well, that, that's how politics works. I mean, uh, I'm sorry, that's how politics operates through cash? I, I, yeah, because I've been, I've been, a, I'm, I've also been a political consultant uh, all these years, and uh, I know how it works. Fifty-five kilos of cash, sir. Hindi ang sabi kasi binayaran through the law office. Google because you said you handed over 55 million in cash to Mr. Greg Garcia. Sambulto. Paano pumasok yung ating mga abogado? Madam Chair, if I may? Yes. To explain, to explain our role in the TV ad. Uh, what happened was, this was uh, very early, start of the year. And... Uh, when um, Mr. Noel Onyate engaged uh, the firm of Mr. Greg Garcia for the creative uh, agency, Mr. Teka, Garcia. Ako at, in the beginning of this year? Yes, po. Ay, to December, pa eh. Yes, po. The, on the creative aspect, po, Last year, pa. And then payments should be made for the TV stations asap. But since PIRMA could not comply, wala ho kasi, marami ho kasing documentary requirements. So what we, we did, kami na as the law office, since we can comply with all the documentary requirements ng pag-post nitong uh, TV ads, kami na po ang nag-submit. E but, ba, yung payment, yung but yung, yung payment, but yung, payment po, when we, we were sent the bill, we gave it to Mr. Onyate and sabi namin, Sir, ito na ho yung billing ng ad agency. Kayo na ho bahala magbayad. That's what happened po. Asan ang resibo? Kanino ginawa yung resibo? Kay Mr. Oñate sa pirma o sa Abisado Law Office? Ma'am, wala pa pong OR pero meron ho kang meron ho yata ang invoice. O may invoice ho kami to the law office kasi kami yung lumalabas na advertiser having complied with all the uh, documentary requirements. So ibibigay niyo sa amin yung OR, walang resibo, at sekreto sa BIR kasi wala rin donor stocks. Yes. Ma'am, wala pa po kaming OR but we have a billing invoice that we can submit. Sige, ba i, uh, titignan namin. So ano nangyari dun sa cash? Akala ko ang nagkaliwaan e eh, yung cash ni Mr. Onyate dun kay Mr. Garcia. Paano pumasok yung law office? Hindi ko pa rin maintindihan eh. Kami lang po nag kay Mr. Onyate in the eh, bakit kailangan ng representation? May dala, dala bultong ka. Uh, that's a separate matter po. Ha? The, yung Mas marami pa kesa sa 55 million? Hindi ma'am, when we told, the, uh, when we told uh, Madam Chair, Mr. Onyate, Sir, ito ho yung bill. Kayo na humbala magbayad. Then, he said, sige ako nang bahala. And then yung invoice ho, sa amin ho pinadala. And we will comply. We will submit the invoice sent to our office pero wala pa pong official receipt. And the amount that uh, Mr. Onyate paid kasama na po lahat yon both the creative aspect of the ad and the TV placements for the three TV stations at uh, TV5, ABS-CBN and GMA 7. Yun po. Thank you. Pero ikaw ang nagsabi, baka pwede mong sabihin kung sino yung ibang donor? Pagkat ikaw yung nagpa-interview at sinabi niyo ambag-ambag, tulong-tulong Attorney Abisado, di ba sinabi mo yon? na puro donation sa iba't-ibang volunteer. Uh, yes, ma'am. I remember I told that. Uh, yun din ho yung representation sa amin ni Mr. Unyate, And that is consistent with what he said earlier, that he paid the bulk of the TV ads, sarili niya pong pera, and the others, meron din ho yata ang ambag-ambag. Abogado ba kayo uh, ng uh, pirma o member, lead convener din? Hindi po. we are lawyers of uh, Mr. Onyate. He has been our client many years before, and in fact, he is related by affinity to our managing partner, Attorney Aris Magkamag-anak po sila. So that that uh, explains the connection between our firm and Mr. Onyate. Uh, what explains the connection of your firm to Speaker Romualdez? And dito po, ang liwa uh ng Congress. Uh, dito sa posting na ikaw ay isang consultant ng office of the speaker. Itong retratong to, nasa labas ng speaker's office. Ma'am, uh, Madam Chair, hindi po ako consultant. You can check all the records. I'm not a consultant. But I don't deny, I know the speaker. He is diba a fraternity ka brother sa of the diba ka uh, ka sa fraternity partners? brother in the Upsilon. And uh, kami po, we go a long way. But ang client po namin dito, hindi po si speaker, kundi si Mr. Noel Onyate. That picture, hindi ho ako, uh, that was one of those times na sumama ho kami, tumingin, pumunta lang ho doon sa, sa Congress, kasama ho kasi yung isang associate ho namin na nandito. Pero ma'am, uh, pero so mali si Congressman JJ kasi anong liwanag o consultant to the office of the speaker. Yes po, uh with all due respect to the good congressman, hindi po o consultant ni speaker and uh, he the record will bear me out. Uh, what happened? Diba naging, happens, di naging uh, abogado ka rin ng tingog? You po ako ni speaker kay sa mga kamag-anak kay uh, Mayor Alfred Romagda who's been my client and if you will admit You, I am very proud of being one of your lawyers, Madam Chair. I hindi wish ko I was a consultant. Rin po yon, pero hindi po ako consultant. <laughs> Thank you, Madam would Chair. Would like to uh, on the on the topic lang. Yes po. Bakit po nahirapan ang for the documentary requirements in 1990? Organization papo ang eh. So what's wrong with their documents? Uh, very good question, Senator Pimentel. Hindi ko kasi updated yung payments. In fact, to be honest, ay yung pay, updated yung records nila. In fact, ngayon ho kami palang nag nag-update ng records kasi ho, yung mga stalwarts ng pirma, si Mr. Pedrosa and the other kasama ni, uh, ni Mr. Onyate, wala na po ngayon. So, nag-aayos pa ho kami. And since kailangan ho namin mag-comply, kami na lang ho nag-step in. So kung ang TV stations ay pinagdududahan o hindi qualified ang papers ng pirma, baka pagdating na nito sa COMELEC eh, even yung exist judicial uh, juridical existence ng pirma ay eh, in doubt na rin po kasi even TV stations will not air an ad because of the questionable papers of pirma. So how much more amend the uh, constitution through pirma? We, i mean i mean i mean that's just uh, you know just, just an opinion na and, kung uh, na tv ng pirma and then you will say we are the group behind this uh, know, then we will file the petitions uh, that is well noted uh, mr good senator in fact we agree with your sentiments we respect your sentiments kami pirma for the record we are against any form of vote buying bribery or aid in exchange for signatures because alam ho namin napakahigpit ho ng ng COMELEC they will invalidate all the signatures given a very slight evidence of uh, bribery so sayang naman ho yung pinaghinapan uh, ng mga volunteers ho at yung coordinators ng pirma so mag din ho kami sir when did you start uh, soliciting signatures this year po ang umpisa ho namin uh, senator is the information campaign which was started by that uh TV no, the, ad. the signatures ito, ito ma form na with signatures December December pa to umiikot na eh Yes po when, when we discussed kami sa pirma huh? this year po pero yung grupo ni na attorney Garbin wala ho kasi kaming wala ho kasi kaming monopoly on people's initiative hmm. marami hmm. din ho kasing gumalaw So maybe Attorney Gerbin can so also pirma, speak for his group. So pir perma can tell this committee January. Public information started with the ano uh, sir with the TV ads ad, okay. and then after that naggather na wala kami. What? Nauna si na Attorney yes, Gerbin. PIRMA muna, PIRMA. What, what, can you give me a date when did when did you start soliciting signatures as PIRMA? Just a date. January 2, January, two, January two. 2024. Si Attorney Gerbin would be the attorney about the uh, uh, signature sheets. Yeah. Mga December pa po yan, tama. No, um, tama, on, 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 on our, our part, because first batch. ako oh. concerned <laughs> lang po ako sa Bicol Region. Nag-start yes, po uh, kami January 5, okay. including the distribution of the forms, the signature sheets. So yung mga Mindanao, hindi nyo na, wala na kayo yun? Wala na po. Bicol pero, Region oh. lang po ako. Pero, Pero, pero Senator Coco, oh. natanggap ko yung timeline yes, at yung man. form, December 23. Yes, yes. December to sa Mindanao, ayan ang feedback na ano sa akin. Pero, So who will be the knowledgeable person to ask, a group of ninyo about the about the national uh, movement? Yung movement po namin ay maraming convenor. Okay, K uh, but for every region may assign. Ako mean, po yung assigned sa, sa, sa Region 5. Sa okay. Region 5 and I called uh, four governors hmm. and the liga ng mga barangays to facilitate. If, if, if the committee is interested to know the movement sa Mindanao, who do who do we ask in your group? Wala ko po akong alam. Sino bang nakataas sa'yo as uh, the regional coordinator of Bicol Region? Sino pang nakataas? Because yun ang Kami-kami ho yung nag-uusap. Kami ni na Attorney Abad, kasama si Noel Onyate, uh, okay. Justice Biloso, former congressman, and Argel Kabatbat. Opo. Okay. So lumalabas, Madam Chair, uh, there may actually be two signature sheets na umiikot. Ibang wording nun. So kailangan conscious din po tayo ron. And... Uh, Once this is, Just uh, to add, minority leader. This, let me finish, Attorney uh, Gerbin. Once this is uh, formally to be presented, eh, dadaan po sa microscope yung mga kada salita don sa signature sheets na nato kasi magkaiba pala hindi dalawang grupo. And is it possible that there is also a third group, more than two groups? There are numerous groups. For this national movement. Kanya-kanya sila sa signature campaign. Tama po. Okay, so. Ganon pala. So it's not, uh, it's uh, talagang i-examinin po lahat ito. Uh, Kanya-kanyang approach din sila. Madam And Chair. just to add uh, minority leader, Madam if Chair. I may finish. Madam Chair, Attorney Garbin wants to be recognized. Yes, that uh, when we treat each signatory, we tell them that Petitioner din po sila. Hindi lang po si Attorney Abad, hindi lang po ako. Lahat na nag-gather naming signature, pinapaintindi namin sa kanila that they will be, uh, you know, part of this and be one of the petitioners of the People's Initiative. Okay, uh, notarized ba yung kada signature sheet? Hindi po. But so paano yung bagsak it, na kagad sa verified petition yun? Um, but as as you see the uh, signature sheet... No, if, no if, uh, I'm just reacting, Madam Chair, to the inputs of Attorney Garbin. If all the signatories are to be treated as petitioners, Required. May we ask the doon po sa 10650 na sinuspendin Uh A petition but to be filed on People's Initiative must be a verified petition. Yes. Sir. Uh, so we go back to the definition of uh, what is a verification. All petitioners. So uh, if the, the signature sheets and the signatories are treated as petitioners, but these are not under oath. Uh, I think the theory already uh, falls uh, flat on its face. Uh, uh, Mrs. Patricia. Chair, Madam Chair, let me respond. No, you the signatures not, will sorry, be part not of the recognized. petition. Madam Chair, follow-up question to yes, Attorney Senator, Garbin. Yes, uh, Senator Risa has uh, precedence. Yeah, but uh, gawain Madam Chair. Uh, Attorney Garbin, i-sabi nyo inassign po kayo sa Bicol. Sino po nag-assign sa inyo? Ang aking sabi po sino aking sarili. Sino kung nagkukumpas kung sino ang uh, ma-assign sa sangkong region? As I said, I've been the chairman of the Committee on Constitutional Amendments. This has been my advocacy since 18 Congress. Naipasa natin sa House of Representatives na i-transmit natin dito okay. sa Senado, the 18 Congress. And my exasperation, Senator Intuberos, was that it was not acted upon by this body. And therefore, ang nakita ko, ito na yung solusyon. Ako rin gagalaw na rin ako upang ikayatin yung ating taong bayan na sumama dito sa isang makabuluhang pagbabago at, sa ating bansa. At kaya gumagalaw Attorney Garbin and Madam Chair ang Sorry. Senado dahil sa tingin namin may mga tamang paraan at may mga maling paraan. Sa ibang mga rehiyon po, sino nag-assign kung sino in charge sa bawat rehiyon? Wala po akong uh, alam kung sino nag assign sa ibang region sino but as you pong, uh... you you mentioned about tamang pamamaraan na uh, okay. senator no, Antiveros, right, oh. no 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 it's okay We even po. Put, i don't putting, uh, an answer to that that was Thank not you. a question madam chair yeah. so lastly po uh inassign nyo ang sarili nyo kinukumpas nyo sarili nyo well uh, i have you know encouraged uh, some of the governors to help me uh, the liga of uh, municipalities of the philippines chart chapter spearheaded uh, the movement in Albay and we were able to get at least 15% of the registered voters in the three districts of Albay. So we'll meaning, to from the doon sa the tatlong distrito, siguro minimum 15% yung aming nakuha. At sa ibang rehiyon po, ano ah, kanyang pag-assign din sa sarili? Kung siguro po, yung may mga movement region. din doon na pinapangunwahan ng ibang uh, organisasyon Uh, yun din po yung nangyayari ngayon sa buong bansa. So, siguro, Madam Chair, uh, dun sa pag-bubusisi uh, ng minority leader sa bawat uh, pirma, ay pwede rin itanong yung ano yung naging role ng regional leader. Lalo na kung nag assign sila, uh, Madam Chair. Reminds me, visions of ano. napoleon taking the crown from the hand of the pope and uh, crowning himself. so, but we can go into that later, madam chair, to um, verify. Say, madam chair. thank you very much, Santa Risa. and i'm in full agreement with the minority. i'm completely perplexed by this text, which i myself also received, uh, since i maintain my old congressional numbers. At ito ko na may alok na pagkaliwaliwanag, uh, 5 million dswd, 10 million maip sa do OH at uh, 5 million sa Dole cash for work to pad. At uh, ang mga pumirma ay napakaliwanag inanyayahan rin namin mga empleyado yung INC yan, uh, mga Chief of Staff yata ng congressista to, Randy Londres, Attorney Ray Trahe, Kirby Bragais, Ana Jimenez, Annie Rose Mercado. Ang sabi sa akin ng ating uh, committee secretary, hindi daw dumalo, kaya siguro kung maari, isapina na po natin para magkaliwanagan ba't nagkaganon at uh, kung bakit yung mga pera na isanam tabe at binigay na natin para sa mahihirap, emergency and crisis situations, eh biglang uh, ipamumudmod sa mga pumipirma. Anong klase yun? Kaya uh, eto nga, ito yung message na talagang kinalat ng maigi at uh, kailangan alamin natin kung ano ang mga pangyayaring yan. So pagdating na lang siguro nila siya sa atin natin itong mga bagay-bagay tungkol sa napakalaking alok ng 20 million sa kada isang kongresista. Okay. Um and eh ang liwanag name of congressman, ilagay yung district at saka yung partido, nakaka-intriga. At uh, yun siguro. Uh, nandito po yung Comelec. Kanina pa nag-iintay. Kung okay lang sa inyo, tuloy na tayo kay Chairman George Garcia at uh, yung iba't iba pa. Uh, Nanarito. Ang pagkaalam ko si Senator Francis Tolentino ang interesado magtanong. Andito ang lahat ng Comelec commissioners natin puwera lang kay uh, Commissioner Perolino. Pero lahat kumpleto. Maraming salamat. <laughs> Madam Chair. Yes, uh, I think uh, Senator go ahead, go ahead, Chair, because I, I thought and you and wanted pick. to talk about the Comlec. Uh, we are we are uh, we're already beginning uh, with the testimony of COMELEC. Thank you, Madam Thank Chair. You. Uh well resource persons rather than I'll focus sa comelec. Yesterday a an -bank resolution came out. May we know, may may this committee be clarified as to the current operative legal framework that we have now. Madam Chair, uh, Your Honors, Magandang hapon po. As far as the Comelec is concerned, as of this time, our Resolution 10650, the one that we are using for purposes of the People's Initiative, is suspended. And therefore, as far as we are concerned, our local Comelec election officers will not accept anything from anybody submitting any uh, document concerning any signatures at the same time, lahat po ng aspeto ng proseso ng People's Initiative are likewise uh, suspended at as of this time. The sufferance of uh, Senator Tolentino, may I uh, simply recognize our legal luminaries? We are honored by the presence of Justice Adolfo S. Ascuna, who may uh, interject at any point. Our uh, good Justice Tony Carpio, the uh, Dean of La Salle, uh, Jose Manuel Chel Diocno. I think Attorney Romy Macalintal is also here. And uh, I invite you um, to interject. And participate in this discussion at any point. Thank you. Madam yes, Chair, Senator. Let me clarify from the good uh, chairman, what is the meaning of uh, this interpretation of suspend? You suspend the effects, you suspend, suspend the implementation, suspend the acceptance of uh, signatures. An ano po yung eksaktong para maintindihan ng mga kababayan natin? Uh, suspend all-in-all. All. Suspend the acceptance. Suspend the implementation. Suspend the execution. Suspend anything in relation to the people's initiative because that is the law that that is the rule that we are observing we honestly believe your honors madam chair that comic resolution 10650 in its present form and content is insufficient thank you mr chairman yesterday we also heard from total news reports that you intend to reframe rehash correct the existing Resolution 10650. Ano po yung gagawin? Mabaguhin o amen? Eh, I you found loopholes? You, ano po yung gagawin doon? Marami sa eh, Kasama na rin po, Madam Chair, Your Honors, yung enhance. Kasi po, Madam Chair, yung mga pinag-uusapan po kanina pa dito sa committee, katulad po nung mga issue ng, uh, may issue ng paggamit ng pondo, halimbawa, sa Section 16 po ng Common Resolution 10650, nakalagay po doon, bawal ang paggamit ng public fund For purposes of uh, signature campaign. Pero, yung pung provision na ng Resolution 10650, hanggang doon lang po, wala pung nakalagay dun sa issue ng, are we going to remove the names? What will happen to the names of these people who perhaps have received something from anybody? Wala po sa rules yun. So, ibig sabihin po, pag dating kung sakali po ng isang formal petition sa Commission on Elections na hanggang ngayon po ay wala pa. Magkakaproblema po kami, Madam Chair, Your Honors. Yung mga local comilic namin will insist just by looking na lang po sa signatures and determining whether they are voters. They may not even accept any objection to each and every signature because it's lacking in our rules. Isa pa lang po yun sa mga instances, Madam Chair, Your Honors nang magiging problema later on kung sakaling we will allow this entire process to proceed. And may we know from the good chairman, how long will this uh, curative process uh, last? Ganong katagal yung gagawin to? We are hoping, Madam Chair, Your Honors, that nobody or not even a single group will be pressuring the Comelec to immediately come up with a guideline. Alam niyo po, Madam Chair, yung pong uh, kaso ng Lambino versus Comelec, 2006 po yon. The ponentia, ponente of which was uh, Justice Carpio. Eh, it took, Uy, the, zero, Comelec, it took yeah. the Comelec 14 years to draft Comelec Resolution 10650. So, if 14 years ng apoy na draft eh, so wakasan pa ba kami ipili na magdraft kagat ng guidelines? Kaya kung po, po na to, uh, Mr. Chairman, is that we're not discussing here. The we're not questioning the constitutional authority of the Commission Elections to craft its own rules. But, kumbabaligan uh, natin Santiago case, uh, operative word there is inadequate. Republic Act 6735 is inadequate. babalikan po natin yung uh, Lambino case, Lambino never overruled or modified uh, Santiago case. And yet, the Commission Elections came out with its own resolution. Akin to an IRR, which would prob, which, as far as my interpretation is concerned, which provided some uh, curative measures insofar as the inadequacy of previous common law resolutions. Satingin in poba, Chairman, mas na, na lang ng to amend Republic Act 6735, which the Supreme Court. Term as inadequate, and also in that decision, the Supreme Court stated that COMELEC should be permanently enjoined from entertaining or taking cognizance of any petition for initiative or amendments in the Constitution. Baguhin muna namin yung batas bago kayo gumawa ng ng COMELEC resolution, o ituloy nyo po yung paggawa ng COMELEC resolution, han nyo yung Uh, resolution 10650 circa 2020. Ano po yung uh, the respected magistrates can jump in? Ano po yung mas mainam na gawin dito? Baguhin mo na namin yung Congress should amend 6735 or uh, Comelec should amend uh, Resolution 10650? At para mas matibay po, para once and for all kung ano yung pagkukulang na nakita sa Santiago case na hindi naman na tackle doon sa Lambino case although meron sampung obiter doon. Ano po yung mas mainam sa, sa tingin niyo po, uh, Mr. Chairman? Madam Chair, since ang Comelec po under the Constitution, under Article 9C Section 2, is just there to enforce and administer election law, we will highly respect whatever is the wisdom of Congress in this matter. Although we we have our own opinion as regards 6, uh, Republic 6735 po uh, when it comes to whether it is sufficient or not hindi po kasi kami pwede magsalita hanggang ngayon sapagat that, that will be the basis of any future resolution of the Commission in the, in the event that a formal petition will be filed in the COMELEC. Kasama po yun sa sufficiency in form and substance, Madam Chair, your honors. And so it's premature at this point for the COMELEC to jump in and make a statement as regards the sufficiency or insufficiency of Republic Act 6735. Oh, Mr. Chairman, uh, wala po kayong rekomendasyon sa committee ito na baguhin na lang po na para para siguradong sigurado na tayo kasi may provisions pa ako na encounter yung sa initiative there is such a thing as direct initiative and indirect initiative so hindi pa mas maganda ang klaruhin na lang ng panibagong batas ito para once and for all uh, the the law will set the appropriate standards on how COMELEC should act issue the appropriate resolution wala na tayo ng gulo kasi akit na naman po ito sa Supreme Court sasabihin ng Supreme Court mawalang galang na uh, si kay Justice Asguna professor ko po ito akit na naman sa Supreme Court sasabihin na naman sa Supreme Court sinabi ko na sa inyo na ganito ito uh, hindi na tayo matatapos dito maganda pong suggestion talaga po kung magkakaroon ng pagbabago sa batas para maklarify na ang lahat it should not be the comic that should be clarifying anything our IRR should not be there to correct whatever mistakes if there are do sa batas. Hindi po yun ang role ng implementing rules and regulation. Ang dapat po yung... So what po is yung... happening right now, uh, Mr. Chairman, is that the Comelec will be correcting its previous IRR. And the previous IRR was made to supplant some loopholes found in RA 6735. So baguhin na lang natin 6735, tapos issue ng... or uh, perhaps the Congress can make A, a very tight law na hindi na kailangan ng IRR. Kaya ako po sinasabi to uh, Madam Chair, napakarami na pong uh, pangyayari na yung IRR, iniba yung batas. Uh, meron po akong encounter doon na wala na dito yung mga tiga Department of Health, yung Senator Milk Hall? Code of the Philippines, binago nila. So, so follow up lang ako, yes, yes. So, sinabi ninyo, okay lang. For all our legal luminaries, uh, the justices who are here, perhaps you can help us. Perhaps the reason why Comelec resolution 10650 is so defective is because the law that is trying to implement it, RA 6735, is insufficient to cover the PI as conceived in the constitutional amendment. Could this be the case? Because in the decision of Lambino versus Comelec, I believe the ponente being here, the Supreme Court categorically declined to revisit the Santiago ruling. Assuming for a moment that no motions for reconsideration were filed in Labino, would you agree, uh, Chairman Garcia, that the Santiago ruling remains valid because you have given interviews uh, stating the contrary? Madam Chair, Your Honors, this is a personal opinion as a former dean of the College of Law and a former law professor. It will not mind the entire commission. Uh, because it's being asked of me, with the kind uh, indulgence of the, of everybody, if we are going to rule, to read the the case of Santiago versus Comeric, indeed, the voting was 8-6 in favor of insufficiency. However, Madam Chair, your Honors, if you are going to read the motion for reconsideration, there was a sudden turnaround. It was a 6-6 voting, Madam Chair, your Honors. In that 6-6 uh, voting, Justice Hermosimma reversed himself and sided with the five who voted uh, to declare 6735 as sufficient and Justice Vitug refused to uh, resolve Republic Act 6735 on its insufficiency or sufficiency one justice inhibited himself and the other justice said it's premature that's why the voting after the motion for reconsideration but Chairman The reality is, in its resolution of November 21, 2006, the Supreme Court dismissed all the MRs. Even if there was a sentence in that resolution saying that 10 members reiterated their position as shown by their various opinions, the decision is upheld as sufficient and adequate to amend through a people's initiative. Are you saying that this single sentence reverses the Santiago ruling? Uh, Madam Chair. Yes, let him uh, answer, please, uh, Madam Chairman Chair, Garcia, Your you. Honours. Uh, a, a reading of the dissenting opinion of Justice Panganiban, of Justice uh, um, Justice uh, Reynato Puno, would reveal that what was uh, what was uh, mentioned in the decision as to be having an injunction, a permanent injunction, is the Delphin petition. It is never intended by the court to be a uh, a prohibition in future cases, uh, for purposes of the determination of the applicability. Yes, of I don't 35. think that's the question we're asking. Um, it's very clear from the statement that the separate opinions of the ten justices already mentioned had promulgated their opinions as early as October, before the MRs in November. Upon the resolution of the MR, the ten justices merely reiterated what they had already said. So, if the separate opinions of October 25, Lambino Ponencia, were not enough to overturn Santiago, how can the mere reiteration of these same opinions in November 21 suddenly overturn the entire Santiago doctrine? Madam Chair. Uh, yes if i may madam chair just to add to the response of the good chairman to the chair's question may maybe the chair could also ask justice carpio to weigh in on this question yes yeah, i was manak, going to allow uh, chairman garcia and then after that of course the uh uh very enlightened and personal knowledge of uh justice carpio yes chairman garcia thank you very much madam chair your honors as far as the because we are talking now of the lambino versus comic decision indeed there was never, there, there was the, the Supreme Court said that they are not uh, at uh, liberty at that time to depart from the ruling in the case of Santiago versus Comelec. But however, again, it's a subject to an, uh, interpretation in the motion for reconsideration. There was this one paragraph which says that 10 justices of the Supreme Court are, are of the opinion that Republic of 6735 is uh, sufficient. With the permission of the good chairperson. Thank you. But, but uh, as, as still have the floor, as, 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 as just Senator on this point, um, um Senator Trentino, but as lawyers too, um Chairman Garcia, again you're expressing your personal opinion and not in any way binding um, the commission. It is clearly obiter because it was not needed to dispose of the case. The case was already disposed of. That statement had nothing to do with the disposition of the case um on the merits. Now. I will not bind you to an answer, but a lawyer can interpret that, too, in that manner, that although that statement was made in the minute resolution of um, Lambino, that is obiter in so far as the main case, which the court disposed of already, as Senator Marcos said, um, all of the cases and petitions were um, dismissed. It would be fair to interpret it that way as well. Would that be a fair statement? Coming from a very respected legal luminary, such as the Honorable Senator... We will definitely respect such a position, but well, of course you. that will be the subject of a future litigation again in the Supreme Court. That's why, again, perhaps it's the best time that this uh, legal issue be resolved with finality by the Honorable Supreme Court. Thank you, Madam Chair. I'm With the indulgence of um, Senator. Drino. Thank, thank, thank you, you very much, yes. Senator Tolentino. You. Would you like to invite Justice Carpio yes, uh, at this point? Justice Carpio can can join us. Yes, uh, Madam Chair, Your Honors. Uh, if you look at uh, the main decision in Lambino, you have to look at the dispositive portion. The dispositive portion, which is the binding portion, says the petitions are dismissed. And then in the motion for recon, it's uh, the, the resolution of the court says the uh, the the. This, the MR is denied with finality. So there is no reversal of Santiago because you have to look at the disposive portion, that is, the, the portion that binds everybody. So the statement in the MR that uh, 10 justices maintain their position is just a statement uh, uh, of what this ten justices said which was already ruled in the main decision so uh, the dispositive portion should prevail and there is nothing in the dispositive portion that reverses santiago thank you Thank you very much uh, for the very simple and uh, truly enlightening uh, clarification, Justice Carpio. I know that you had a previous engagement and you made a real effort to join us. So thank you for your participation. It's been most enlightening and clarifies that, in fact, Lambino does not um, uh, repeal or change uh, the Santiago ruling. Thank you, Senator Tolentino. For no further questions, uh, Madam Chair, perhaps uh, the next step. All this Congress to do is amend Republic Act 6735 and then the Commission elections to issue appropriate resolutions to implement the amended law. Unless uh, Justice askuna would want to say something, well, Madam Chair. Thank Senator Toll, and uh, we'd like to call on Justice askuna's who's waited patiently from uh, early this morning. If uh, Senator cheese will allow uh, the justices to please first uh, take the floor. Thank you, please. Thank you, Madam Chair. Uh, in connection with the Lambino versus Comelec, I was one of the justices who voted in that case. Uh, I was one of those who, one of the ten, whose opinion was that Republic Act 6735 was sufficient to support an initiative to amend the Constitution. But uh, the ruling was that uh, there was no need to. I examine whether or not uh, the Santiago ruling should be reviewed because in that Lambino case it was very clear that the proposal was a revision and therefore it cannot be done by initiative so the ruling was uh, petition denied because it's one for re revision in the motion for reconsideration it is true that there's uh, the last paragraph that says that the 10 justices maintain their position that the, the law, republic act 6735, is sufficient. however, i believe that although i was one of the 10, i believe that that is not a binding uh, statement. it merely reiterated our obiter dictum, our academic opinion. what is not part of the ruling? because uh, as the main decision said, it is not necessary to go into that. that is what justice holmes called economy of jurisprudence. you decide only what has to be decided. you reserve for future cases what needs to be decided so that it will not bind future supreme court. that is economy of jurisprudence. so i respect that. Uh, furthermore, uh, madam chair, if we had uh, reverse, our position and uh, and reverse Santiago, the dispositive portion would have granted, partly granted the petition, not denied completely. It would have said, wherefore the petition is partly granted to the extent that Santiago versus Comelec is reverse, uh, but, but the petition is denied because it is for revision. But we didn't do that. We denied the petition completely so that means we did not go into the uh, review of Santiago versus Comelec. The same with the motion for reconsideration. It was the dispositive portion said all the motions for reconsiderations are hereby denied. Otherwise it would have said partly granted by reversing Santiago versus Comelec. We did not. So as Justice Carpio said it's the dispositive portion that counts and uh, the disposition portion in the lambino case very clearly did not reverse or even touch upon santiago versus comlec and therefore i believe it still stands. moreover, madam chair, the deficiencies pointed out by chief justice davide in republic act 6735 in the santiago versus comlec case, that it is insufficient, inadequate and uh, incomplete. why? because it does not state what the petition should contain whereas it states what the petition to make an ordinary law should contain it does not state what a petition to amend the constitution should state moreover it says that the change shall be effective upon publication uh, in the official gazette whereas in the case of an amendment of the constitution, it is effective upon the plebiscite, approval in a plebiscite. So it is uh, incomplete. There's no, there's no provision on the effectivity of the chains. There's no provision on the content of the petition. Now, can the come elect supply that deficiency? It, I respectfully submit Madam Chair, that the come elect cannot supply that uh, deficiency. There has to be a law, why? Because the Constitution says that Congress shall pass a law to implement this initiative. That's in Article 17. Congress is the one mandated to pass the law. And there is a principle in constitutional law called potestas delegata, delegari non potes. Where the Constitution has put the power, it shall remain there. It cannot be transferred elsewhere. And so, therefore, Nicomelec the cannot do it. Moreover, under the provision of the Constitution on the Comelec, the powers given to the Comelec is to enforce and administer the law, not to complete it, not to perfect it, not to supply deficiencies. Enforce and administer. So if it is incomplete, imperfect, inadequate, you cannot enforce it. You cannot administer it. There is a need for Congress to pass a law that is adequate Complete and sufficient. In fact, there is a pending resolution of the pending bill in the Senate for that. Senator Coco Pimentel has a pending bill to correct the deficiencies of Republic Act 6735. I think that should be the case. Thank, Thank you, you very much, much uh, Justice Askuna. And uh, assuming, without conceding that RA 6735, I think perhaps you're the right person to ask. Um, assuming that this is in fact sufficient for uh, argument to implement the um, constitutional provision on uh, people's initiative, you made mention and distinguished between a mere amendment and a revision. I would like to ask you uh, your opinion based on the signature sheets that have been passed around. What is being proposed in Section 1, Paragraph 1 of Article 7 of the Constitution is a change in voting jointly at the call of the Senate President or the Speaker of the House. Do we then consider that this is a, uh, am an amendment? Or a revision of the uh, structure of government and bicameralism. Madam Chair, uh, in my personal opinion, the proposal, proposed initiative now is uh, not a mere amendment, but a revision, because it affects Article Six of the constitution, not just article 17, because it changes the nature of the legislative body from a bicameral one to a unicameral, in effect, because by voting jointly, the senate and the house uh, will become, in effect, a unicameral body. there is another provision in the existing constitution which provides where congress may vote jointly, that is during uh, imposition of martial law. But that is in the existing provision that was not introduced by initiative. Uh, if you want to change the voting, it has to be done by constitu constituent assembly, not by initiative. And constituent assembly, you need the Senate to participate. That's why it cannot be done. So that's <laughs> a, that's the problem. The problem I was testifying before before the House of Representatives. Their problem, Madam Chair, is. Paano naman kami? Approved na namin ito, ngunit ayaw ng Senado. I told them, well, you can't do anything because it has to be both of you. Now, if this is approved, assuming it's uh, all right and it's approved by our people, and so now Article 17 will read that uh, one of the ways of proposing amendments or even revisions to the Constitution is uh, by a vote of Congress. by three-fourths of all its members voting jointly okay does that mean that the Senate is out of the picture I don't think so because it says Congress and Congress means senate and house and therefore you need at least 12 plus one senators to vote with the with the lower house for it to be a valid act of Congress because if there is no majority vote of the senate in that Let's say you have 315 uh, representatives and 24 senators. You have 339 in all. And three-fourths of that is 254. Of the 254, 13 has to be senators. Otherwise, it's not an act of Congress because it's not an act of the Senate. And Congress is Senate and House. So even if we vote jointly, it has to be jointly for, with Senate and the House voting together, and if the Senate is not present, let's say there's no quorum on the part of the Senate, then even if 300, 315 Congressmen vote in favor, it does not amend, propose an amendment because it's not Congress. It has to be both Senate and the House acting together, even if outvoted, K.O. But there has to be. A participation of the Senate and that means at least a majority vote of the Senate you can even change your rules madam president Madam chair your rules state that your quorum is majority plus one or one half plus one you should change that that to say that if the matter being considered is a proposal to amend the Constitution the quorum is three-fourths of the Senate and if it is a matter of calling a constitutional convention, it is two-thirds of the Senate. And okay, that's your quorum. So if none of you will attend the so-called call by the House Speaker, imagine the Speaker can call both the Senate and the House under the amendment. Supposing none of you will show up, or less than the quorum, they cannot proceed because there's no quorum. Now, if they cannot proceed, they'll order the arrest. The speaker will order the arrest of a senator. Is that possible? So that is the problem, Madam President. Thank you. Thank you so much, Justice Ashkuna. And certainly in Lambino versus Comelec, the court stated that altering the principle of separation of powers or the system of checks and balances amounts to a revision. An entire revision that is not a mere amendment. I'd like to hear from the COMELEC. Do you agree with this? Do the other legal experts like Dean Jokno and the rest agree with this? Madam yes, Chair, uh, please. your honors, uh, with all due respect, this that's premature at this point. On the part of the Commission, there being no petition yet uh, before the Comelec, and we do not want to preempt the action of the Commission. It's just uh, sufficient that we are listening uh, intently on the, uh, the the statement and the opinion of uh, Mr. Justice Ascunia and Justice Carpio. Um. I completely understand and respect the position taken by the good chair, given that this might be ripe for their own adjudication at the proper time, and it would be premature to ask for his opinion on the matter. Suffice it to say that the lecture given by our distinguished former justices and Chief Justice of the Supreme Court would more than suffice, especially given the fact that I will qualify them as to their expertise. Not only were they part of the Lambino. case, but not only were they part of the Supreme Court that decided at that time, the ponente is Chief Justice Scarpio um, himself. Kumbaga sa pagtitingnan niyo yung intent ng Kongreso sa mga batas na ginagawa namin, parang ito na rin yung intent ng Korte Suprema. Kumbaga, nung yung desisyon ay binaba at, um, at uh, ginawad patungkol sa petition ng um, Lambino case. May I just ask one question to the distinguished um, Comalec chairman for his consideration and for the Comalec's consideration, Madam Chair? Yes, please proceed, but bit. in the meantime, of course, we also recognize that Justice Ascuna, in addition to his participation in the Supreme Court, was one of the framers of both the 1973 Constitution as well as the 1987 <laughs> Constitution, and we are fortunate also to have the presence of Justice Scorpio, the uh, actual ponente of the Lambino case. Yes, please proceed, Senator uh, Chis. Now, um, may I confirm, um, Chairman Garcia, COMELEC is an independent constitutional body, right? Uh, Mr. Chair, uh, Madam Chair, Your Honour, yes, that's true. So, as such, you have fiscal autonomy. Would that be correct? That is correct, uh, Madam Chair. As such, you are given by the power under the Constitution to realign funds within um, the complex budget. Would that be correct? That is correct, Madam Chair. Now, given that your original budget proposal to um, the DBM, when you were um, submitted to uh, ask to submit a budget proposal uh, during the budget call, was forty-three point seven one six billion. And the DBM only gave you 27.103 billion. There is a differential that you would have wanted to um, wanted to utilise for purposes of performing your functions as a constitutional body. Would that be correct? That is correct, uh, Madam Chair. 17.4 billion. Now, specifically, you propose 2.57 billion for the conduct of supervision of elections, referenda, recall votes, and plebiscites. Would that be correct? You uh, proposed that. 2.5 million, yes, Madam Chair. And then all of a sudden, the BICAM recommended 14 billion, which actually increased it by 12 billion. Would that be correct? 12 billion for the kind of recall initiative, referendum, and other election preparation, and 1 billion for the preparatory national and local elections. Yes. And yet you had other submissions for capital outlay and for PS that were not granted. That's right, Madam Chair. Um, so as you stated earlier now that um, for um, the information of um, everyone given that it was stated by Senate president Zabiri, now that the president has taken a position against um, people's initiative um, and that and um, you are reviewing the rules of comelec with respect to uh, the supposed um, law of 6735 would there be a possibility that the comelec will revisit um, the 14 billion item in your budget realign it for the purpose of spending it on what you really need on um, we, capital outlay and ps that is the creation of positions which is well within your power to do so would that be correct madam chair you understand this is for the record even before the end bank had voted yesterday to suspend any and all proceedings including the uh, the uh, effectivity of uh, our comic resolution 10650 we already had in our mind, the the items by which this uh, 13 billion pesos to be spent, and definitely all of these items which this representation is willing to submit to the to this committee does not pertain to any people's initiative or uh, any uh, plebiscite in relation thereto. Can you submit, Mr. Chair? um Once it is done, the realignment of so insofar as these allocations are concerned. Again, given that COMELEC as an independent constitutional body can realign from within your agency, given the direction given by the president as well, and how things are running. Yes, Mr. Uh, Madam Chair, uh, Your Honors, we will do that. In fact, uh, we will uh, return to the items uh, which were reduced in uh, as far as the amount is concerned. Ibabalik po namin lahat, yung lahat ng nawala sa amin. Kindly inform us when this is done, Mr. Chairman? Definitely, Madam Chair, Your Honors. Thank now, you very on much. the resolution to suspend um, further consideration of this people's initiative, the ground given was that you would review your rules. Would that be correct? That is correct, uh, Madam Chair, Your Honors. Um, for the information of the good Kamalek Chair, there are several petitioners, including the Senate, who are planning to um, seek a clarificatory ruling as may be necessary from the Supreme Court, because as stated by Justice Azkuna, how can you come up with rules for a law that is inadequate and insufficient? Although I, I acknowledge the fact that these rules were issued prior to your term as chairman of the Commission on Elections. That's right, uh, Mr. Chair, Madam Chair, Your Honors. But uh, uh, the suspension of our rules does not preclude anybody going to the higher court to question the same rule that we suspended. Again, just informing the good chairman that there are such plans um, to go up before the Supreme Court to precisely question that. And perhaps this would be considered as a um, condition precedent, um, given a pendency of a case should that time arise this week or next week, for the come to be more prudent in um, issuing new ones until, if at all, those cases are resolved when the time should come. Def definitely, Madam Chair, Your Honors, we will seriously consider the suggestion of the good uh, senator. Thank you, Mr. Chairman. Thank you, Madam Chairman. Madam Chair. Madam Chair. Thank yes. you very much. Senator Tolentino, please. there's a manifestation. And thereafter, Senator Risa, is that correct? Thank you. As a manifestation of gratitude, I'd like to thank uh, Justice Escarpio and Escuna for clarifying all of this as a constitutional law junkie. I think, Madam Chair, uh, I think we have to really, really assert uh the Senate's right to implement. Article 6 section 16 of the constitution which refers to and I quote each house shall determine the rules of its proceedings and this has been affirmed several times by the supreme court itself Maraming salamat po sa po natin ginagalang na Maestrado. Maraming salamat and uh, Senator Risa I'd also like to invite at uh, the earliest opportunity Dean Thank you Senator Risa please yeah, Manak, Madam Chair. Um, with also thanks to Justices Azguna and Carpio, just to follow on the uh, one of the statements of Justice Azkuna, Madam Chair, for the record, could we get also the COMELEX possession uh, on the proposal contained in the alleged People's Initiative amendment po bayon or revision yung proposed phrase po na jo uh, voting jointly. Uh, Madam Chair, your honors, uh, at this point po, uh, talagang umihingi kami ng paumanhin. We cannot. Uh, uh, render any opinion as regards to this uh, to that statement as contained in the uh, signatures. It's simply because hanggang yumpo po yung mga papel puna na sa aming mga local comrade. Like, these are mere scrap of papers. Wala pa pong visa, wala papung pa value until and unless these documents will be used in a formal petition to be filed with the commission on Elections. So, as far as we are concerned, we did not even look into the entire content of of the, the form um, ang numbers and yung number of pages uh, thank you good chair uh madam chair although i would have wished maybe the good chair might have ventured an opinion even as a uh, as a professor or but uh, if he wishes then uh, i will just leave it at that for now uh at uh, dahil napag-usapan then with sanchez yung usapin ng budget A uh, nabanggit rin po ng ilang COMELEC officials na kung kung magpatuloy ang proseso ng people's initiative ay uh, ang gastos dito ay aabot sa 13 billion pesos na magdudulot di umano ng financial crisis sa commission. Sang ayon po ba ang good share sa statement po na iyon? Madam Chair, your honors tama po. Simply because uh, we cannot divert anymore any of the funds uh, in the possession of the COMELEC or is contained in our in the ga -a. The general, the, the general appropriations act kasi po napakaliit na po na nabigay sa amin preparatory for the national and local election take note madam chair Your honors hindi po na fa factor in ng lahat yung barangay and sk elections in 2025 there was the supreme court decision which mandated the commission directed the commission to conduct the bske by december of 2025 5 months only after the conduct of the may 2025 national and local elections nung mag-prepare po na kami ng budget, Madam Chair, your honors, hindi pa po naka-factor in yung BSKE simply because lumabas po yung decision ng Supreme Court only after the budget had been transmitted and, and uh, uh, trans transmitted by the executive to the legislative department. And so, napakalaking blessing po sa amin na naibalik yung 12 billion so that we can spend that for the preparation for these two uh, elections for 2025 tama uh, good share madam chair so kahit ayaw pang magdelve ang COMELEC into some of the substantive issues regarding this people's initiative at least klaro na rin po sa komite namin na mayroong napaka-konkretong mga financial implications uh, kung sa isang tanong na lang po madam chair sa good share uh, bago yung uh, unang tanong ko kay dean chell jokno uh, mr chair kung ipilit po uh, ipagpatuloy yung People's Initiative at pagdaraos din ng verification at plebisito sa ilalim ng COMELEC. Paano po ito makakaapekto sa COMELEC? Lalo na malapit na yung binagit din ng chair na 2025 elections. Madam, maraming salamat po, Madam Chair, Your honors. And this is an opportunity for the COMELEC to clarify. We cannot conduct any plebiscite in 2025. That's a no-no, that's a negative. We cannot conduct a, plebiscite by uh, by even by November of this year to December of this year. Napakaliit na po ng space na ginagalawan po ng commission election. Everybody should be able to understand that when you conduct a plebiscite or even a national or even a local elections, you need such uh, procedural yung mga yung processes for procurement. Saan kami kukuha ng millions ng ballpen ngayon? Hindi po pwede sa PSDBM, hindi po nila kaya yon. Paano po kami po-procure ng papel para po sa pagpeprint ng balota? You can only do that if the COMELEC is able to declare after after a very tedious process that indeed the 12% signatures were had as far as the those who wanted to amend the constitutions are concerned number two, the 3% per legislative district so napakahaba pa po proseso niya meron pa po kami determination supposedly under the rules that we have suspended of the sufficiency or insufficiency of the petition eh sabi ko nga po baka pag file pa lang po ng petition nila, kulang yung kanila pong petition, we will dismiss immediately if that is not sufficient in information substance. So we have nothing to verify at all. So mahabang proseso pa po yun, and that process in accordance with our rules will take several months. And therefore, come to think of it, the, the, yung pwede lang po kami mag-conduct ng plebisito sa kasalukuyan, Madam Chair, Your Honors, ay October of this year. But however, October po, filing na po tayo ng Certificates of Candidacy. And therefore, magkakasabay po yung mga ginagawa ng more particularly, uh, Your Honors, yung registration of voters natin, which we have to start by February 12 up to September 30 of this year. Maraming salamat po. Maraming salamat uh, din po, good share, Madam Chair. So again, bagamat hindi pa kaka kinakaya ng COMELEC mag-delve into some ilang mga substantive issues kaugnay nitong People's Initiative, sa huling sagot ng good share, Madam Chair, malinaw na may mga limitasyon to what is humanly or institutionally possible sa given yung ibang mga uh nakaatas na na tungkulin uh, sa Comelec even until next year or the year uh 2025 so maraming salamat po uh good share uh madam chair kung maari ko pong i-post yung unang tanong ko madam chair kay Dean Shell madam madam John, chair if I may, yes madam chair I'm sorry the uh, indulgence majo. of my distinguished colleague yes, uh just to uh, clarify something uh on the part of the Commission on Election if i may madam chair Yes, uh, the Good sufferance indulgence. of Senator Risa, our yes, majority Chair. leader, Senator Villanueva. Yes. Uh, thank you very much, Madam Chair. Thank you, Senator Risa. This is not going to be. This is not going to take long. First of all, uh, uh, Ms. Madam Chair, let me state for the record my sincerest thanks and appreciation to our uh, justices who came here and uh, gave us a uh, very uh, enlightening uh, statements. Justice Ascuna, Justice uh, Carpio, napakalaking tulong po ninyo sa bayan, lalo po sa mga estudyante ng kasaysayan at estudyante ng uh, pag-aaral ng ating uh, saligang batas, ng ating mga batas. Uh, klaro ho sa akin, what is now binding, and uh, ang binding, yung main decision, hindi yung uh, descending opinion. Klaro din po sa akin yung uh, binanggit nyo kung bakit ang uh, Uh, importante na pumunta tayo dun sa basic na premise kung paano in-structure ang ating mga institusyon gaya ng Senado at Kamara de, Represent de, de Representantes which we all, uh, marami po sa amin dito sa Senado galing kaya mahal na mahal namin ang HOR at uh, ito yung dahilan kung bakit importante talaga yung uh, voting separately at magkaroon ng uh, checks and balance. Babalikan ko po yung mga ilang katanungan sa ating... Uh, Commission on Elections, first of all, uh, we also like to uh, uh, say that it's a welcome development. Ito pong uh, in-issue ng Comelec uh, and Bank para i suspend yung all processes relating to the uh, People's Initiative. Uh, Chairman uh, George, uh, maraming beses narinig natin ang Comelec at uh, ang mga opisyalis nito na sinasabi na receiving signature sheets is a uh, ministerial duty of the Comelec. However, ito nga po yung Comelec nag-announce that is it is indefinitely suspending the receipt of uh, signature sheets after 209 out of 253 legislative districts have submitted their signature sheets. Uh, we just want to understand this very clearly, you know. Uh, sabi nung una it is uh, ministerial, ngayon pinapahinto. Does this mean that uh, the receipt of signature sheets is not ministerial? Really, on the part of Comelec. And that's the uh, the reason why Comelec and Bank came up with this uh, decision, uh, uh, Madam Chair? Madam Chair, Your Honor, still ministerial. Uh, simply because that's part of the guidelines or the rules under 10650. That's the first part po. Although, again, we'd like to reiterate that at that point of the receipt by our local Comelec of these signature pages or forms... The Comelec cannot or had not yet exercised jurisdiction. Okay, sir, we're not we're not in verifying yet, but in just receiving. So, isn't it this decision on how or when the duty shall be performed, which makes it discretionary on the part of uh, the Comelec? am point ko lang, Madam Chair, is I wanted to be clarified. Kailan ba ministerial kailan uh, uh, discretionary. Kasi oh, maraming And I'm not a lawyer, uh, Your Honor, uh, Madam Chair. Uh, Parang sa court, di ba, pwede ka magbigay ng mga attachments, attachments, attachment tapos sasabihin mo, ah, to follow na yung aking uh, kaso, no? Parang ganun ho yung dating sa akin kung magre receive ka ng mag-receive. And while you are receiving these uh, documents and uh, signatures, hindi mo alam kung uh, uh, may mga nagtatanong na, uh, may mga nasa news na, na nag nagbibigay ng salapi, merong uh, tumutulak na Uh, staff ng kongresista, etc. And uh, we can uh, go on and on with all these uh, uh, pieces of evidence that we have collected here. So ang point ko lang, uh, Madam Chair, is that uh, hindi ba once and for all kailangang mapag-desisyonan? Ito ba ay ministerial or discretionary? Uh, Madam Chair, Your Honor, sabi po ng kagalanggalang Supreme Court at napakadami ng decision. Basta po ministerial, no discretion. We have no choice but to perform such a duty. In fact, yung po ministerial duty can be the subject of a petition for mandamus to compel the performance thereof. Pagka po discretionary, we can refuse to perform such a duty. Ngayon po, para po, para po magkaroon ng clearer understanding ng ating mga kababayan dito po sa pagtanggap ng mga signature forms. Wala po itong pinagkaiba, Madam Chair, Your Honor, sa pagtanggap ng COMELEC ng mga certificates of candidacy. Yan po, ministerial duty. Kung ang nagpapail po ng kandidatura isang 25 anyos para sa kandidato for president, we have no choice but to accept that certificate of candidacy. But it doesn't mean that the COMELEC is now giving due course to that certificate of candidacy. Nangangahulugan, pwede po namin yung i-reject agad after matanggap kasi lumalabas, ineligible naman pala yung nagpa ng candidacy. But refusing to accept the candidacy, or in this case, the, the, the signature forms, eh baka pumakasuhan yung aming mga local COMELEC sapagkat again, ministerial po yung duty in accordance with Comelec Resolution 10650 which we suspended in view of one of these issues po. Yung issue po yan, yung, yung inyo po nabanggit, Madam Chair, Your Honors. Thank, thank you, uh, Madam Chair, uh, Chairman George. No? Yesterday, also, also Comelec uh, announced that it has received signature forms from 1,076 72 cities and municipalities as of January 26, 2024. Now, based on Comelec Resolution number 10650, the election officer will issue a certification using Annex B of the resolution. Now, looking at Annex B, nakalagay po dito, may nakuha po tayong uh, dokumento, it specifically says that the proponents submitted e uh, signatures of registered voters as petitioners in this petition. So, does this mean that there is already a petition? uh If there is no petition yet, when... What what petition is the election officer certifying to, uh, Madam Chair? Yes, Madam Chair, Your Honors. Wala pa pong formal na petition that will trigger the performance of uh, or the exercise of jurisdiction of the commission election. Perhaps, what is being referred there, kaya nga po namin sinuspend para maklarify ang lahat, para po mas, mas specific uh, at maayos. Perhaps, what is being referred there is the signature form is the petition by itself. Remember po in the ponencia of Mr. Justice Carpio, it's in the first page ng kanyang ponente po. Ang sabi po niya, kaya dinidismiss yung petition doon sa case na 'yon sapagkat signature forms lang po siya ni walang nakalagay basta pirma ng mga tao. So sabi po doon sa ponente ng ponente, dapat po yung mismong uh, signature form should contain the provision of the constitution subject of the uh, the amendment. So siguro po of the proposal, siguro po 'yun ang nire refer nang annex yan ng aming COMELEC uh, uh, resolution 1065. Sige po uh, chairman no just to be clarified again. You look at your decision paragraph 2 of the said memorandum. It states that signature sheets which have already been submitted before the aforementioned date must be safeguarded and their integrity preserved by the concerned election officers until further orders are issued by the commission. Now paragraph 3 of your uh, uh, decision Uh, the process the proponent can retrieve the signature sheets provided that he or she return the certification and I suppose this uh, pertains to this uh, Annex B that we just got uh, from uh, from from our friends and uh, perhaps if you can also uh, uh, look into this in certification if we have uh, a slide that we can show now ito ay uh, talagang uh, galing po sa Commission on Election kasi annex B po ito are, are you are you yes um, madam Chair, Your honors tama po yung annex B na yan yan yung certification na ini-issue ng mga election officers ng municipalities and cities once they receive the signature forms and uh, usually po ay uh, dalawang kopya po yan yung isang kopya ay binibigay po doon sa nagdala ng uh, ng mga signature forms or signature pages sa kanya at pangalawa po ay yung pinapadala niya sa aming uh, clerk of court. And that's why we can be able to monitor ilan na po yung na receive sa aming mga signatures and at the same time kung ano mga bayan uh, na kutulad po na nabanggit nyo kanina ang nakatanggap na ng mga signature forms based doon sa sinuspend namin na Comilec Resolution 10650. Madam Chair, if we can also ask uh COMELEC to give us a copy of these uh certifications. How many certifications have you issued? Uh, kasi oh ito, uh, certification na to, Annex B na po ito. So ibig sabihin, I suppose may Annex A? Ay yung Annex A, um, uh, Madam Chair, owners you yun yung certification from our Election Records and Statistics Department of how many uh how many registered voters are there in the entire country and how many registered voters are there? on a per-legislative district of the 253 legislative districts uh, nationwide. And can we see a sample, Madam Chair, of an issued certification signed by an EO? Uh, yes, Madam Chair, we are willing to submit a uh, sample copy of yeah. the certification issued by our election officer. Yeah. Thank you, Madam Chair. At uh, kung maaari po, makahingi po tayo ang committee na ito nitong... Uh, Uh, certification ito Maraming salamat chairman uh, uh, madam chair and, and this is a clarification addressed to the good senator uh, majority floor leader what particular province and municipality uh, would a good senator would like to be given a copy of the certification ito po sana itong uh, certification na ito na of course syempre lahat gusto natin no but uh, ito itong certification na annex B? Yeah, yes yes madam chair that's the form natin. that's uh -huh. the form uh, madam chair but uh, uh, the good uh, majority floor leader was talking about a sample of the certification. I, I, I would, I would love to see uh, the province of Bulacan, uh, um, Your Honour. On this but, point, Madam Chair, um, maybe request for all, um, Chairman Garcia, is this a private document, the certification of the election officer, or is it a public document? Because it was already sent to our, and we received already that uh, sent to our clerk of court, uh, then it's uh, these are already public documents. Who sent it to the clerk of court? The EO, the, the election officers, uh, Madam Chair, certified through copies of the original copies given to the proponent or to whoever have delivered the signature. Well, perhaps there is indeed the a reason to revise and revisit your rules because, based on my reading of the rules, it says that. Um, these certifications will be part of the annex of the petition. That's it's right. It's not the petition itself. That's um, right, Madam Chair. And that's So why... the petition is separate from the annex. And if that is so, why is the Comelec the one sending the petitions to the uh, main office of Comelec? Para mas madaling stapler nung, 'di niba obligation ng petitioner to gather Upon submission to gather the certifications. Of course, merang on file on Comelec. Ma Madam Chair, honors, dal kaya po dalawang wang yung original po, yung po yung nasa proponent o kusino nagbibigay. And then uh, the election officer will have to send a copy for validation, for validation later in the event that a formal petition will be filed to Comelec and will be used yung mga binigay namin certification ng mga local Comelec Yun as Annex B as an annex, right? Yes, Madam Your Chair. Your signature sheets will not even be an annex yet. That's right, right? Madam. It will remain in the offices of the EO. That's right, Madam now Chair. Now that you've suspended it, what will happen to them? Nakaligay po do sabi na sa binasa Madam Chair ng ating kagalang-galang na majority floor leader, either retrieve nila, ibalik nila sa amin yung mga certifications na inisyu namin I or mean, pabayaan po nila sa mga opisina namin, we will just take care of it. I understand that, but I would like to clarify um, Chairman Garcia. May expiration date ba itong mga pinirmahan? Wala po, Madam Chair. So, pwedeng gamitin next year? Depende po sa proponent. If they will maintain the same provision of the Constitution that they wanted to amend, or they are they will be proposing a different provision of the Constitution. So, magbabago lang kung may namatay, nag-abroad, o hindi na nakatira doon, o hindi bumoto ng tatlong beses, o tatanggalin na sa voters list, yun lang yung magbabago doon? That's right, uh, Madam But Chair. But this exact same document, That they have gathered thus far has no expiry date. That's right, Madam Chair, Your Honors. Thank Madam you for Chair? that clarification, um, Chairman Garcia. Madam Chair? Yes, uh, thank you very much. Uh, Senator Bongo has been uh, very patiently waiting, and I have failed to acknowledge him. We acknowledge his presence from uh, much earlier on. Uh, by the way, we are at the deadline of two o'clock, and I'd like to remind Mr. Onyate we are requesting the donors list. Do you have it now? Hiningi ni Minority Leader yung donors list doon sa TV ad, yung 55 million po. Nasa inyo na yung donors list po. Yeah. I, uh, as, as, as I mentioned earlier, I provided the bulk of the funds and the rest is uh, given by donors and the uh, My uh, my lawyers are the ones that will prepare um, the list, Madam Chair. If I may, yes, um, Senator Cheese, please. We are willing to give additional time for you to get the consent to of um, talk to your donors, and um, get their acquiescence. But as I said earlier, they should have nothing to be ashamed or embarrassed about. May I just assure oh, yeah. and uh, ensure? Yeah, uh, next hearing, my lawyers will submit it. May I just ensure the attendance of Mr. Onyate because, um like uh, Attorney Abad, you might go abroad again uh, when are you slated to go abroad again mr onyate yes yes when will you go abroad again mr onyate uh, i understand you're when, not really based when, here when so I, baka, when will i when will i go abroad yes because you're not based here right so baka no, pag no, kami here. i live here it's just that i travel every now and then to but, but i but i live here i live in here in manila because he said earlier, sada's eh. yeah Yeah, yeah, well, th yeah, that's different because I use that as a for entertainment. Yeah. Ah, but you have a different residence. Yes, yes. yes, yes. <laughs> Mas maganda yung bahay mo kaysa sa entertainment <laughs> o... Yes. No, just wanted to make sure, Madam Chair, that um, because uh, that he's not you're not based in any way in San Francisco, as I've heard. You're not based in San Francisco. <laughs> Europe, based I, I have here. a slight hearing problem. In fact, I'm, I'm wearing a hearing aid. That's why I am not... I, it's okay, sometimes sir. I, I, sometimes I cannot hear properly. It's okay, sir. You're based here in the Philippines and yes. not in San Francisco. Yes, I'm based here. But yeah, it's just that uh, I go abroad every now and then. Exactly. You're, you're not a resident of San Francisco. You're a resident of the Philippines. Yeah, I, I maintain a residence in San Francisco, but, but I live here. You're a green card but I, but I holder. There, no, I go there every now and then. You're a green card holder or ordinary no, no, visa. No, I'm not. I, I just I just maintain a residence in San Francisco. And in an maybe. entertainment house in Dasma. <laughs> yeah. <laughs> Thank you, sir. We expect your attendance in the next hearing, sir. Thank you, sir. Madam Chair. Uh, Sarah Teresa, uh, Madam Chair. Senator Teresa, please. Madam Chair. Just to ask my last couple of questions to uh to attorney chel uh, jokno um bilang human rights lawyer ano bang mga karapatang pantao yung pwedeng maapektuhan ng chacha or particularly ng people's initiative thank you uh, ma'am chair your honors actually kung sa people's initiative po yan it would depend on what the proposal is for an amendment dapat uh, klaro klaro naman na hindi pwedeng naman i-revise ang ating konstitusyon sa pamamaraan ng People's Initiative. But if I may also address, uh, Madam Chair, the statement made by the Comelec Chair that they have a ministerial duty to accept the signature sheets, my understanding of the law is that the Comelec has a ministerial duty to accept a petition but not signature sheets alone that are not accompanied by a petition. I believe the Comalec chair himself said that uh, the signature sheets are a mere scrap of paper, in which case, how can there be a ministerial duty to accept mere scraps of paper? So I, I think that should also be pointed out. And if I may also, Madam Chair, aside from the lack of a complete enabling law, the fact that the proposed amendment is a revision, that the signature sheets themselves are nothing. And they should never have been even accepted uh, from the beginning by the COMELEC, in my opinion. Thank you. Thank you Salama, very much. Uh, Dean One uh, last question, Jokno. Madam Chair. Um, for maybe Attorney we Chair. give uh, the COMELEC an opportunity yes, to Madam respond Chair. also to uh, that, because I did hear um, the COMELEC chairman uh, say that uh, without the petition, the signature sheets are mere scraps of paper. So, uh, why did you accept these scraps of paper? Madam Chair, simply because it's provided for in Comelec Resolution 10650 which we suspended in order to resolve issues such as uh, this one. Whether or not, uh, for purposes of the people's initiative, whether or not really the petition should come first or the signature form should come first ahead of the petition. That is one of the issues that should be resolved. Alin po ba talaga <laughs> ang dapat mauna? ang petition bago ang signature sheets so ang signature sheets bago ang formal na petition. So, yan po yung isang issues na kinakailangan i-resolve and that's the reason why uh, we isa po yan sa mga uh, bagay na pinag-usapan ng NBank para po mas maging maliwanag kung alin ba talaga una sa at huli sa dalawa. Madam dami-dami na ninyong tinanggap eh. I think si Senator Bato has been aching to talk. <laughs> Madam Chair, thank you Madam Chair. Uh, Chairman George, habang nag tayo ngayon, marami tayong mga kababayan na nanonood at meron, ng nagbab, nang nagbabalak na bawiin yung kanilang signature. Uh, will the Comelec allow this? And if you allow this, paano bang gagawin nila? Saan sila pupunta? Pupunta pa sa, ba sila sa Porok, sa Barangay, sa Comelec, sa Police Station, o ano pong gagawin nila para mabigyan natin ng uh, linaw yung paano nila gawin ito? Madam Chair, Chair. Your Honors, maraming salamat po. Yung po ang kadahilanan kung bakit, sinuspend din namin ng rules sapagkat wala pong provision sa Comelec Resolution 10650 ng procedure ng withdrawal ng uh, mga signatures. For example, pupunta ang isang pumirma doon po sa signature sheet doon sa local Comelec natin sure po ako kung naanjan yung rules namin, hindi po papayagan, Madam Chair, your honors, ng aming local complex sapagkat wala pong nakalagay doon sa aming pong uh, 10650 kung paano magwi-withdraw. At the same time, hindi wala pong form sa withdrawal. So, ibig sabihin po, pagka tinignan nyo ng isang uh, independent uh, person yung, yung mismong aming rules, as if hindi siya pumapayag na may mag-withdraw na kahit na isa doon sa mga signatories mabuti at sinuspendin nyo. Dahil uh, kung ganun, napakaraming Pilipino ang uh, nababayulit na yung kanilang karapatan na uh, bawiin yung kanilang uh, perma. Napakaraming gusto bumawi ang perma ngayon. So, mabuti sinuspindi nyo, Madam Chair, at klaro tayo na yun pala ay hindi na nila pwedeng bawiin. Kahit nasabihin, kahirap naman, no? kung mahirap ka lang, no? uh, pobre ka lang, ba na, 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 naisahan ka lang. No, so, sige, magpirma kayo dito. Bibigyan kayo ng AX uh, bukas ng uh, 3,000 pesos. Punta kayo, pirma kayo dito. Tapos ngayon, na mo. Because of this hearing, na mo na mali pala yung ginawa ko. Yung palang pirma ko ay bininta ko na palang kaluluwa ng Pilipinas doon. Gusto kong bawiin. Tapos hindi pala pwedeng bawiin. Kung hindi niyo sinuspend yung uh, ginagawa niyo. So, that will res result to something Very bad. Para sa mga tao, lalas sabihin, porque mahirap lang kami. Hindi na pala namin pwedeng bawiin yung aming Nagkamali lang kami doon dahil naguyo kami doon sa inutusan ni congressman na magpapirma uh, sa amin. Tapos, ganun, hindi na pala namin pwedeng bawiin. So, napakahira po, po sa isang ordinary Pilipino. Tama po, Madam Chair, honors. Kaya po, nararapat lamang na hindi mo na maipatupad yung rules na yan upang mapagbigyan yung mga ganyan pong katulad din po halimbawa Madam Chair Your Honor, yung issue ng pwede ba may observer o watcher during the verification. Wala po sa provision ng aming rules yung Comrec Resolution 10650. Kunyari lang din po yung aming pong election officer nagruling na ito ay signature ni A at ito ay siya ay registered voter kahit naman hindi siya hindi niya signature yon. Alam niyo po ba sa rules, final po yon. And therefore, wala rin pong mode ng appeal doon po sa aming committee resolution 10650. So, madami pong mga dapat na ayusin sapagkat uh, that will have to, we will have to ensure due process and that exercise of the rights of the people who are signing or not signing the signature sheets as well as the petition. But given that the chairman has watched the videos, has listened to the witnesses, it's very clear that uh Many of those who signed were misled and deceived. Uh, you are convinced that, in fact, a, a procedure for withdrawing signatures when they were extracted so illegally and unethically should be included in the new rules. Mr. Madam Chair, dapat lang po, including po yung issue ng signature buying, kasi sa issue po ng signature, signature buying walapuring nakalagay don kung paano. For example, meron po ibidensyal laban ki, na na si a, ang kanyang pirma ay produkto ng pamimili o pag uh, pagbibigay sa kanya kung anuman pong uh, binibigay ng pamahalaan wala rin pong sinasabi na dapat tanggalin yung pangalan ni A doon sa signature page at payagan na hindi at na hindi dapat ibilang siya doon sa pagdetermine ng 3% or 12%. Salamat Madam po, Jaya, Madam Chair. If si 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 I may Bongo. lang po uh, with the permission of uh, uh, the good chair Uh, since nabanggit po kanina ni Senator Scudero na walang expiry po itong mga uh, signatures na na-collect, na no? Uh, ang tanong ko lang po sa inyo dito. Ba, ba, bakit uh, ngayon lang na, na, na naisipan ninyo ang bank na i-suspend muna ang proceedings at uh, naging divisive? Eh? Medyo nagkagulo, uh, hindi nga tayo abot dito kung uh, hindi uh, earlier pa po na-address na po itong uh, uh, problema ito Bakit po recently lang po na-suspend yung proceedings at uh, bakit hindi nyo muna pinlansya ng mabuti itong mga rules ninyo bago pinatuloy yung pagkolekta At uh, yung tanong dyan is inaantayan ng mga kababayan natin yung expiry na to. Until uh, walang klarong sagot mula sa Comelec ay wala pong tuldok itong uh, uh, naging divisive na issue na ito. Madam Chair, your honors with your kind uh, indulgence, Commissioner Bulay would like to answer the query of the good uh, Senator Bongo. Commissioner Bulay, please. Thank you Madam Chair. With the indulgence of the good Senator, uh, idol ko po si Senator Bong, Senator Bato. Ang simula po kami tumanggap ng papel, second week ng January. Ngayon po, January 30. Ang Comelec po, ngayon in the thick of preparations for 2025, and not a single document came to our office. Hanggang ngayon, wala po. And yung amin, aaralin pa namin, yung batas tungkol dito, hindi ho madaling gawin. Kasi po, nagpiprepare kami sa 2025 elections na po ay babaguhin ang sistema. Ah, so dumating po ito, second week ng January this year. Ngayon po, January 30 lang tayo eh. Mabilis pa nga ho yung aming aksyon considering yung workload na dinadaanan po namin ngayong Enero. Kaya humihingi po kami ng paumanhin kung hindi po kami nakakilos agad. Pero sana po maintindihan na hindi lang po yun ang aming ginagawa. And, and uh, true to the heart, hindi po namin gusto na irab ang common Filipino ng kanilang karapatan. We will not stand to that. Madam, ako po, Madam ay, Chair. Madam ako Chair. po ay napapasalamat, Madam Chair, sa oras na ako yung May, Meron na ba kayong formal complaint na natanggap sa mga naiulat na panunuhol in exchange for uh, the uh, signature? Uh, Madam Chair, Your Honors, uh, as of this time po, wala po. At uh, as of this time din po, wala pa rin natatanggap ang amin pong mga local comlectation. Doon po sa mga 1,800 municipalities and cities na nag-withdraw ng kanilang uh, signature. Simply because nga, siguro nga po dahil na-announce kahapon, na suspended naman ang lahat ng proseso. So again, in answer to your query, Madam Chair, Your Honors, wala pa po kami na natatanggap na kahit na anong complaint. Since uh, nabanggit niyo rin po, uh, Mr. Chairman, na noong mga nakaraang araw, di ba, may mga pronouncement kayo na bawal po yung uh, Uh, panunuhol in exchange for uh, the signature. Since wala kayong natatanggap na complaint, wala ho ba kayong ginawang pag-imbestiga sa mga field offices niyo po? Madam Chair, kapag po tinignan natin yung mga umiiran ng mga patakarang kahit po ang omnibus election code na under Republic Act 6735 ay suppletory in character. Ibig sabihin, eh, pwedeng gamitin namin. Alam niyo po, sa punto ng signature gathering, wala pa pong jurisdiction ng COMELEC. Dung po sa issue ng panunuhol o paggamit ng pondo wala po kami jurisdiction um, hindi po siya mai-relate kahit anong stretch ng aming imagination yun nga po yung pilit naming uh, sinusubukan na mag magawa ng paraan kasi yung pong issue ng sinasabing vote buying papasok lang po kasi ang vote buying Madam Cherry Honors kapag po election period yan po yung uh, jurisdiction ng COMELEC and therefore when it comes to uh, misuse of public funds in relation to signature buying, ang Comelec po ay walang jurisdiction. The most po magkakaroon kami ng jurisdiction kapag naandun na kami sa level ng verification. Pag bine-verify na namin ang signatures, then paka, tsaka po kami mag-entertain na si A, si B, si C, ang buong barangay na ito kinuhanan ng signatures, binili ang kanilang mga pirma. Pwede po namin ma-entertain. Pero nga po, hanggang ngayon, the Comelec does not have jurisdiction yet. Even as, Even uh, at the time of the suspension, of all proceedings. Wala pa po kami ng jurisdiction. Kaya nga po, siguro po for purposes of legislation, yan po yung dapat maisama kung talagang re-reviewin po natin yung Republic Act 6735. Kasi po the COMELEC cannot punish an act as, a, as criminal. The COMELEC po does not have the authority to define a crime. Meron po tayong prinsipyo sa batas, nullium crimen, nullia pina na lega. There's no crime if there is no law punishing it. So how can we, the COMELEC, punish or even charge somebody violating something or performing an act which to us under common understanding is illegal or or uh, or immoral kung hindi po siya punishable siguro po under the anti graft and corrupt practices act but not under the omnibus election code marami po marami Militant ang listahan dito chair. kung ano anong pwedeng ipataw na parusa na kahit sinasabi ninyo na wala sa batas napakarami po nito At, madam chair uh, and dito yung mga uh, iba't ibang uh anti-graft, yung revised penal code, ang 2020, eh, may technical malversation po, may corruption of public officials, section 4, andito yung code of ethical conduct natin, yung admin na uh, problems, ang dami po rito, tapos yung direct bribery, lahat yan, pwede, di ba? So, hindi pwedeng maghugas kamay. Talagang y may mga patas agree, na we pwede agree, your honor. Gamitin. We fully agree with the list as mentioned as far as violation of 3019, Republic Act 6713, or even the Administrative Code of the Philippines. Opa. Pero, Your Honor, yung pong, uh, yung pong uh, violation sa Omnibus Election Code ay unfortunately wala po. Tama. Nagkakaintindihan po tayo dyan, pero hindi pwede maghugas kamay na walang ipataw na parusa sa mga gumawa nito. Uh, si Senator Risa lang po. Salamat, Madam Chair. Uh, one last follow-up question kay... Uh, Attorney Chel Joc, no related dun sa line of questioning uh, ng chair bukod sa mga batas na nabanggit na ng chair uh, Attorney Chel bilang criminal lawyer ano pa bang mga kasong ang pwedeng ihain sa mga taong mapatunayang uh, ginamit, inabuso ang public authority of funds para sa isang huwad na people's initiative. Thank you Madam Chair, Your Honor. Kung ang If the public funds were used for another purpose other than what they were intended for, yung po aipapasok sa malversation. Kung uh, sa anti-graft naman, maari din yan kasi meron na pagbabawal doon to induce another public officer to commit any violation of rules and regulations or the law. So yung po yung dalawa na dyan din po yung RA 6713, Code of Conduct, even the Ease of Doing Business Act actually. As a penal clause that uh, prohibits the giving of government services for a condition that's not in any law, so malami po talaga po uh, kaso ang Madam Chair. Thank you very much, and I think uh, we'll have to wind down. But a quick word from Congressman Marcoleta. We have session at three o'clock. Thank you, Madam Chair. I wish to take advantage of the presence of our distinguished uh, former associate. The justices of the Supreme Court, when, uh, in particular, they say that the uh, uh, amended or uh, the recommended uh, amendment to the Constitution by the a People's Initiative is uh, it's more of a revision than uh, an amendment, citing so that it will violate Section or Article Six of the Philippine Constitution. Uh, madam chair the way i this is my personal opinion uh the when when we call uh, for the congressional uh, or the uh, constituent assembly it is one it's the first mode to uh amend the constitution or revise the constitution it says amendment to or revision of this constitution may be proposed by one, the congress, upon three-fourths vote of all its members. so i'll proceed from that when, when the constitution simply, simply say of all the members of congress, it takes the totality of the members of the house of representatives and then the senate. Uh, Paano po yun, uh, Justice Ascuna or Justice uh, Carpio? Ang uh, sabi po ninyo, if for example, the members of the Senate would not agree, kunwari po, inimbitahan namin sila but they did not uh, uh, go there or probably two or three only of them came in and so hindi po represented ang uh, constituent assembly. So there will be no time at all that we will be utilize that particular mode of amending the constitution by simply for the senate to refuse to go with us and meet with us as a constituent assembly wala pong mangyayari at yung pong napakahalagang provision na itinakda ng gumawa ng saligang batas para susugin ng sa ligang batas ay hindi po mangyayari kahit kailan. The House of Representatives will be at the mercy of the Senate. Kasi sasabihin lang po nila, wala po kaming three-fourths, sir. I'm sorry. And, and this has been the case. I, I have been long enough in Congress to, uh, to see that our invitations were not even responded to. Wala pong nangyayari. The Senate Without due respect, sat on all the invitations. RBH1, RBH2, whatever RBH. Wala pung maya so, siguro po sa akin lang palagay, Pag three-fourths of all the members of Congress, we get the totality of the members. Talimbawa po, po, 309 ang members ng House of Representatives, there are 24. Members of the Senate, we have 333. Three-fourths of that is 249, I think. So sabi po ng ating mga kaibigan sa Senate, but a dilute naman kami. Tama naman po yun eh. 300 po kami, 24 sila. But that is the simple language of the Constitution. Yun po yung sinabi. Alaga naman pong yung 300 ay lulunurin ng isang timbang tubig Mr. Justice. So kailan po mangyayari talaga? It will not even be in the foreseeable future. Maybe we will wait for all eternity para lang po mapapayag namin ang aming mga kaibigan from the Senate to meet with us. Mag-uusap lamang po kami, hindi po mangyayari. Just the invitation. Wala pong mangyayari para pag-usapan namin whether we will both separately or jointly. But in my own personal opinion, kasi po, hindi po kami gagawa ng batas. When we join ourselves as a constituent assembly, we are not making legislative function. We're not doing legislative function. In the same manner, in Section 18, Article 7, kapag ka po, i natin ng proclamation ng martial Law, sabi po ng Article, Congress voting jointly by a vote of at least a majority of all its members. Ganun din po yung why? well, pong legislation in when we propose a a, an amendment to the constitution, we are simply a member of the constituent assembly. Kaya nga po po ng ating through a plebiscite. in section 19, last paragraph of article 7, sinabi, when the president the president shall have the power to grant amnesty with the consensus of a majority of all the members of Congress. That is not legislative. Kaya po pwede po yung joint, eh. Nangyayari lang po yung bicameral, paggagawa po kami ng batas. Tama po yung sinabi ni majority leader Joel Pillanueva. Magpapalit po kami ng kaliye. Legislation po yun eh. So magbabai po yun. In this case, we are not doing legislative function. We are simply proposing an amendment to the Constitution. That is a constituent power. Ginagamit po namin, that is not legislative. Ang totoo po nun, eh, ang mag a naman po ng aming proposal, yun pong mga mamayan natin. Siguro po, Madam Chair, it is a respectful... Request for everybody to consider na baka naman po hindi separate voting talaga. Kasi po, ang totoo niyan, yung gumawa po ng Saligang Batas, Madam Chair, kung gusto po niyang i-distinguish, isa na lamang po. Uh, sabi po nila, katulad po nung Section 11, last paragraph, Article 7. Kung gusto po nung gumawa ng saligang batas na i-distinguish talaga, joint voting, joint assembly, ganit po sinasabi. Section 11, paragraph, last paragraph, Article 7. Congress determines by two-thirds vote of both houses, voting separately. Tingnan po ninyo. Of both houses, voting separately, that the President is unable to discharge the powers of his duties. Hindi po niya eh. Section 9, Article 7. In case of a vacancy in the office of the Vice President, the President's nominee from the Senate or House of Representatives shall assume office upon confirmation of a majority vote of all the members both of both houses voting separately. So, Madam Chair, may pagkakataon po sa buhay ng ating saligang batas kung minsan sasabihin niya na, hindi distinguin niya. Voting jointly or in joint assembly, voting separately. But in this case po, napansin ko, pagka po hindi tayo gumagawa ng batas, if we are not in a legislative work, ang sinasabi po ng gumawa ng saligang batas, it is simple, the totality of all the members of Congress. Kaya tingin ko po doon, joint voting. Salamat po, Madam Chair. Maraming salamat, Congressman Marcoleta. Nagmamadali po tayo dahil may uh, session pa kami ng alas tres. Pero huling hirit yata kay uh, um, sa ating mga justices. Kung may maidadagdag po kayo, si Justice Tony Carpio nagtaas po ng kamay. Um, perhaps you can enlighten us on what actually was envisioned by both the framers of the Constitution as well as the Of the uh, relevant cases. Justice Carpio, please. Thank you, Madam Chair. Uh, the Constitution expressly provides that Congress shall consist of the House of Representatives and the Senate, period. It does not say that Congress, when performing legislative functions, shall consist of the House and Senate. So Congress is composed of the Senate and the House. Regardless of what they do, whether performing legislative function or approving the declaration of martial law or, uh, or uh, uh, doing other things. No? But in the declaration of martial law, they have to meet, but the constitution is voting jointly. It's the only instance in the constitution that you can find the phrase voting jointly. In other words, this is. An exceptional uh, case. That's why, if you add voting jointly in another provision, that is an exceptional case that departs from the general rule that the uh, that the Congress shall be composed of the House and the Senate, vote. And when they are, when one chamber cannot act without the approval of the other, you cannot even pass a law renaming a national road. If it is an act of the house alone, you cannot pass an ordinary law without both chambers approving. And the constitution is the highest law of the land. You cannot just say the speaker alone shall convene the constituent assembly, and you need only 255 votes that that will all come from the house. And you can disregard the 24 votes of the Senate. That is an exceptional departure. That is a revision, so you need, you cannot do that in a in a people's initiative. You can do that in a con con or a con as. I want to emphasize again: the constitution is the highest law of the land. If you pass an ordinary law, both chambers must approve, and therefore, when you amend the highest law of the land. Subject to ratification, you must also both approve. Thank you. Thank you very M much. Madam Chef. Chair, I made um, the qualification I, I, I'm that... I'm sorry but I think we're short for time. Just give one minute lang, Madam Chair, because you know... This is very, very important. Ang sinabi ko yes, po kanina, kina ko. But may I thank Justice Carpio for coming to the Senate yes, and enlightening us with his uh, extraordinary perspective and participation in all that uh, yes. past in our history. So, yes, Congressman Marcoleta, we have session. I made a qualification, Madam Chair, na kapag ang Congress po ay nag para sa constituent assembly hindi po kami gagawa ng batas wala po yon tingnan po ninyo Justice Carpio section 3 article 11 The House of Representatives shall have the exclusive power to initiate all the case of impeachment hindi bicameral po yon kami lamang po yon yung Constitutional, yung, yung uh, Commission on Appointments, this is an independent body enshrined in the Constitution. Hindi po ang gawain namin po doon ay gumawa ng batas. We are there to evaluate and test the competence and the merits of the appointees of the President. Wala po kaming ginagawang batas doon. That is why doon po voting jointly kami. And we are members of a constituent body. Isa na sabi po rin CA. Hindi po ba? Pagka po yeah. nagkaroon ng trial sa Senate, pagka po yung impeachment, hindi po kami ano eh, ang Senate lang po is the sole trier. Nakalagay din po sa that is not even bicameral. When a treaty or international agreement shall be valid and effective if concurred in by at least two-thirds two-thirds of all the members of the Senate. Hindi po kami kasali doon. That is okay. not bicameral. Um, i think i have to terminate the hearing Yes, ma we Thank have you only very much. one room and this is the session hall so unfortunately we'll have to wind this down i guarantee you there will be other hearings and you will be duly invited for the uh, uh, representatives from the other groups. Uh, we can invite you at the next hearing. i'm so sorry. we have not been able to accommodate all those from the swd, doh, dole, who are very uh, well prepared to testify. i thank pirma for coming over. we thank uh, the legal luminaries who have graced us with their presence and certainly the uh, full force of the Comelect that's represented here. madam uh, chair, is very oh, welcome. Sorry. yes, senator. Uh, Risha, one last request. And Madam Chair, and, uh, if the Chair may also invite on behalf of the committee, uh, Christian Monsod, also a framer of the 1987 Constitution and a former uh, Comelec Chair, to the next hearing, Madam Chair. Okay. yeah, uh, Madam Chair. Just, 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 uh, yes, just a very quick reaction. Senator Poe is back. Would you like to add? Oh, yeah, no, no, no. Uh, okay, Majority Leader, please. Thank you. Uh, I, I just uh, can't help but uh, make a, a short comment, Mr. Madam Chair, because I was listening to a uh, press conference that uh, is now going on uh, with with the other house, and uh, uh, some of our counterparts were saying that we should not be doing or conducting this uh, investigation, which I don't feel uh, uh, is proper, uh, Mr. President, uh, Madam Chair. Um, I think it should be noted that uh a lot of government funds were used, a lot of uh, videos and uh, even recordings, text messages, etc. yung nakita natin. Sana lahat po tayo on board dito bilang mga kawani ng pamahalaan, maging interesado tayo kung ginagamit yung pangalan natin, ginagamit yung opisina natin. Sana maging interesado tayo doon sa katotohanan na mayroong mga instances, Madam Chair, na yung naghihirap, naghihikahos na kababayan natin, humihingi ng tulong sa gobyerno, ipagkakait yung tulong kung hindi pipirma. Nakakasalukasok po yun. Kahit sinong Pilipino hindi dapat baliwalayin yun. And that's the main reason Uh, Madam Chair, that's why uh, we are conducting this uh, hearing. But uh, on another note, because uh, my good friend, our good friend, the brilliant lawyer from uh, the House Senator, uh, uh, Congressman Marcoleta, mentioned my name, I think uh, it is clear for our people when we get elected as members of the Senate or the House of Representatives. It's very clear, Madam Chair, that we are not. only being tasked to legislate laws. We are tasked even to exercise our mandate, to exercise our oversight function in ensuring the checks and balances exist. May nag-check, -che may nagmamatsag, may nagbabantay sa executive, maging sa budget ng judiciary, dumadaan ho sa Kamara at dito sa Senado yung pagpapalit kanina ng kalye paborito nating uh, example 'yan. Idinadaan sa kamera, idinadaan sa Senado. Ito pa kayang pagpapalit ng kaluluwa ng bayan. Isang boto lang, ibig sabihin yung bumoto doon sa Batanes na 7000 votes lang congressman ka na versus ang pinakamababang senador na naelect 15 million votes pareho lang yung pareho lang yung boto nila. Ganun ba talaga yon yung uh, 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 intention ng framers of our constitution. So I just wanted to put that on record, uh, Madam Chair, and again, appeal to our colleagues, to our counterpart na hindi po biro itong nangyaring peking initiative na ito. Marami pong nagrereklamo tao ho humihinga, naghihingi ng tulong sa gobyerno, nagdarahop, dinadangle yung yung AX. Pag hindi ka pumirma, hindi kita bibigyan. Uh, we should all be united on this uh, matter, uh, Madam Chair, na i natin ito, siguruhing panagutin kung sino man ang nasa likod nito. Maraming salamat, Madam Chair. Maraming salamat, Madjo. At uh, ngayon, para panghuli, at ta uh, narito ang ating uh, kaibigan Senator uh, Grace Poe nakasamahan ko sa pag-aamyenda ng economic uh, limitations na nasa ating saligang batas through uh, the provision of law. Uh, Senator po. Uh, thank you Madam Chair. Uh gusto ko lang malaman din ng ating mga kababayan sapagkat ang kanilang itinutulak ay economic provisions di umano sa pagbalangkas ng pagbabago sa saligang batas, katulong din ng House of Representatives, ang Senado ay nanguna upang ipasa ang tatlong napakahalagang mga batas na nag a ng uh, mga provision para sa ekonomiya. Unang-una na po ang Public Service Act na napakatagal na po, lagpas 80 years old na yata yung batas na yan. Pangalawa, ang Trade Liberalization Act na pinangunahan ng ating minority leader at pangatlo ang Foreign Investments Act na pinangunahan naman ni Senator Amy. Lahat po 'yan ay nakatutok sa pag-amenda ng economic provisions, hindi naman pag-amenda kundi pag-clarify ng economic provisions sa ating uh, batas. Katulad sa Public Service Act ngayon liberalized na po ang mga bagay katulad ng Telco kaya pumasok ang yung SpaceX ni Elon Musk. Para dun sa mga malalayang lugar, meron tayong um, uh, service uh, at din dyan ang transportation except dun sa public utility vehicles sa mga jeep. At kasama na rin dyan pati na rin yung mga um, trains. So kung may magi-invest para dito sa atin. So hindi po totoo na <laughs> uh, pagdating dito sa economic ay may uh, may problema tayo na kailangan, meron meron kulang. Maaari, pero ito po yung mga major ones ay nagawa na natin. Kung meron mang dapat ayusin ay ang pagtutol ng ilan sa Supreme Court dito sa Public Service Act. Siguro pwedeng magsama ang kongreso, senado at mga mamaya na doon natin resolbahan sa Supreme Court itong um, ibang kakulangan sa provision ng ekonomiya. Maraming salamat po. Maraming salamat at uh, nagpapasalamat ako muli sa partisipasyon ng lahat ng dumalo at uh... Asahan po ninyo, marami pa tayong uh, tatawagin, yung attorney Tony Abad, abangan natin pagdating sa Pilipinas, ang Change Philippines at yung mga binanggit ng mga testigo mula sa bukit Non. At inaabangan pa rin natin kay Mr. Noel Onyate, yung donors list at kalakip noon yung iba't iba pang hiningi ng ating kasamahan mula sa COMELEC na mga papeles at dokumento uh, na nagkaklaripika ng proseso ngayon sa mga pirma na naibigay na at uh, at ang uh, gagawin sa mga petisyon na hinaharap. Maraming salamat po sa inyong lahat, higit sa lahat sa dalawang justice po natin, Justice Carpio and Justice Ascuna. Thank you. And with that, this uh, committee hearing is hereby suspended.